Topa na kipaih vo. Amen. Halleluiah. Khatvei gen lai ni ei, lawm aw, tuizingsang sangin bel hong no suah zaw ve cin aw, na kici lai sin ua le. Kisil maw, kisil man maw, kisil man lo i kitheih loh hangin ah Topa mite namtui hi hang, halleluiah. Khai le, khai le, Bible study lamah kipan nuam ta. Naute zong thu mang mahmah uh hi, okay? Hih tengate zong mah tawh na tu ding, no thu mang mahmah mate. A thu mang mahmah teng hi maw kai ve. Okay. Naupang note Jesu in bangci thupha pia, Jesu in it mahmah. Hih tengah tu teng zong it mahmah Jesu in, tua hi ciah thu mang mahmah mate. Tua sungnung man zawh uh zong lungdam huai lua ei. Amau a kimuh khop uh takte a gen nop uh tam lua ei maw. Ei a nupi papi a nungak tangvalte bek hi lo, naupangte zong a kimuh nak uh leh gen ding hau mawk uh ei ve. Kikup ding nei tangtang. Inah telsiam zel ni. Inah a gamlun luat uh ciangin tai zel ni. Ci hi lo dia maw. Khai le guai i kipan nadingin ah, ken thungetna ki-apna hong nei ning ei, i vekpi inah misi inah ei mahmah zong ki-ap khawm ni maw. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, Topa nangmah inah zing hun sun hun nuam takinah nungzawhpih khit tak ciangin ah nitak hunte ah kipan thei dingin cidamna ludamnate hong pia na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, na kammal ka kikukhop nadingte uh ahi zongin, na minphat nadingte ahi zongin ah Topa ka hun neih khempeuhte uh ah Kha Siangtho na zia na tawh nong makaih ngiat inla, kote laizangah nangmah ompihna teci a lamdangin ah Topa hong musak ngiat ta in. Jesu min tawh lungdamna ko-in kong ki-ap uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Topa kammal i kikup ding Lai Siangtho pen tuni Marka a lian 6 a neu 30 panin ah 44na kikal sung, tua sung teng kikum khawm leng ut hi hang. Marka a lian 6 a neu 30 panin ah 44na kikal sung maw, 30 panin a tawp dong suak in ci. Tuteng bukkhuh, gawlthak, gawlnat, langke mawk inah Topa thupha tawh ken zong na ngah kha inah mate. Thak lo mahmah cian Pasian min phat dih ni, a nuai a tuak pak dih ni cia tangvalte tawh ko la na sa khawm, Topa min a na phat khawmkhawm hi ung ei. I mukim tek ta hia le, Marka a lian 6 a neu 30 panin ah. Khai leh. Ei, siapate, sianute zong hong tung ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Amau nupa zong na hoih semsem, nau zong na tei semsem, mata lungdam mahmah hi hang. Khai leh, i vekpi in Lai Siangtho bu a pua teng inah, i Lai Siangtho bu lem ni maw. Inah, naute no Lai Siangtho bu na pua uh hia? Pua lo, okay. Ia hih tengah suak ei, na sim theih dandan uh a sim vo maw. Na mu zo uh na leh. Mu zo lo maw? Lawmte zong pil uh ei, mu zo lo ci ziauziau ei ve. A mu theite nen ding maw. Ke 30na. 30na khatvei simkhawm ni ei. 30na lian maw. A thului sim dia, khat, nih, thum. 5000 vakna Jesu kiangah sawltakte hong ciah uh a, a nasepna khempeuh uh le a thuhilhna khempeuh uh a zasak uh hi. Tua ciang khatvei khawl phot ni maw. Sawltakte hong ciah kik inah a nasepna khempeuh uh, a thuhilhna khempeuhte uh pen Jesu kiangah zasak kik uh hi ci mah tawh. A sep a hih a bawl teng uh pen kua kiangah zasak kik a le, Jesu kiangah report na pia tangtang mah tawh. Hih sem ung, tua tengah va pai ung, thu va hilh hi ung, thu na ngetsak hi ung cih pen a gen kik tangtangna uh khatna i patna hi photphot hi. 31 panin ah sim ni, 32 ciang. Mi a ciah le a kuan kiphamat uh ahih manin Jesu le a nungzuite in an nek nading hun nangawn nei man lo uh hi. Tua ahih manin Jesu in, ei guak i om theih nading mun khat ah paikhia ni. Tua lai-ah na tawlnga thei ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin gunkuang tuangin gamdaihna mun a zuan dingin a pai uh hi. Amen. Tua i simna sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu in ah kuate a gimluat ding lunghimawh a le, a nungzuite, sawltakte, a na a semte pen bangci a gimluat ding uh pen lunghimawh ahi ve. Tua ahih manin ah bangci na gen, nisimin, zingin, nitakin, sunin hi ta leh mi pen na pai den ahi ve maw. Hi in ah i Topa kiangah, sawltakte kiangah mi pen a kiphamat in ah na pai na zuan uh, thuhilhnate na ngai uh, mata thungetsakte na dawh uh, cia kipan ahi zongin ah mi pen tatsat lo ah om den ahih manin ah Topa Jesu in ah bangci ai ta, ei guak i om theih nading mun, note pen an nek hun nangawn zong om lo ahih manin ah a nungzuite, sawltakte gim lo ding ahih manin ah ei guak bek i om theih nading, na tawlngak theih nading mun uh. Ziahziah nuam ei. Hi in ah tua mun pen hi in ah i zuan ding, i zong ding, tua munah i pai ding hi ci ahi ve maw. Tuni-in ah hih tengah 31 pan 32na kikal i et tak ciangin ah i Topa Jesu in ei pen maw, ama min phat, ahih kei leh ama na a hih theih bangin a kipiakhia a sem thu um mite pen i Pasian in ah a gim den ding hong deih peuhmah lo in a tawldam hithiat ding zong deih ahi ve. Nang pen Topan a tawldam hithiat ding hong deih ahi ve. Halleluiah. Amen. Tawlngak hun a nei ding, mata, hi in a tawldam thei dingin ah i Pasian in ah tua pen hong deihsak mahmah hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah note in tawlngak theih nading an nek hun nangawn nei lo uh ahih man, hi in ah mipi om lohna munah va zuan ding hi hang, mata, va pai ding hi hang ci-in ah a lunghimawhna kimu thei hi. Tua ahih manin ah 31 le 32 kikal i et tak ciangin ah i Pa Pasian in ah, i Topa Jesu in ah ama na a sem, a thungente ahi zongin ah, a thu um mite ahi zongin ah, a hih theih sunsun in a kipiakhia mite a kipan ahi zongin, sun le zanin Topa ading ci a nungta mite a dingin ah i Pasian pen lunghimawh hi. A gimluat ding uh phal lo in ah tawldamna a pia nuam hi. Halleluiah. Tua man ute naute, ei zong i sepna, i bawlna ah, i innkuan sungah, i miban, i mimal nuntak mahmah mah zong na lung a gimluat hun khawng om ding ahi ve maw. Haksa na sak ngeungau hun khawng om ding. Nang na innkuanpihte vei ke, tawl ke, gim ke. Topa in ah tuni nong piak nop pen in hong tawldamsak nuam ahi hi. Biakinn nong tunna pen a tawldamsa a inn lam zuan kik ngiat ding. Halleluiah. Amen. A nungzuite, sawltakte pen tawldam nading munah Topan paipih. Tunin biakinn nong tun khak pen a tawldam a inn lam zuan ding upna tawh na la ngiat ding hi teh. Kei pen tuni a ka van gik khempeuh hih munah tui suah ngiat ding. Bang hang hiam cih leh ka Pasian in van gik hong suanpa hi lo a, tawldamna hong guanpa. Halleluiah. Tawldamna hong pia nuampa hi cih pen tuni-in ah a thakin tel ngiat ding hi hang. I Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah i Pasian pen bang ai ta, hong lunghimawh, tawldam hithiatna hong pia nuam ahi hi. Huihpi guahpi sungah zong om hithiat a, Topa muang a i tawldam hithiat ding pen Topa deihna hi. I Topan minthanna ngah ta hen. Tua deng ciang dong kik zel ding ka hih manin ah, i Pasian pen eite bang hong deihsak pa ai ta? I tawldam hithiat ding hong deihsak pa. Amen. Na lunggimna, na lunghimawhna a tuamtuamte zong maw, na innkuanpihte in hong dawn thei lo kha ding. Hong dawn le uh cin ut si ngei maw na cih kawmkal ah hong behlaplap kha ding e. Ahi hang Topa in hong piak nop pen tunin tawldamna hi. Hong tawldamsak nuam i Topa hi cih pen 31 panin 32 kikal ah mu thei hi hang. Tua ciangin ah 33 i vekpi in simkhawm ni. Ahi zongin a paikhiat lam uh le amaute ahih lam uh mi tampi in thei uh ahih manin khuapi khempeuh panin mite leilam tawnin na pai uh a, Jesu le a nungzuite a tun ma-in a na matun uh hi. Amen. Hih tengah a paikhia mi pawlkhat pen Topa Jesu le a nungzuite ahih lam pen mihonpite in thei. A paisim uh hangin ah thei uh ahih manin ah mihonpite in ah leilam tawnin, Malaysia i pai laitakin leilam tawn kua teng hia le guai? Haksa mahmah mah tawh. Pawlkhatte in ah leilam tot kawmin ka ki-apna ci-a a phawk kik a tecing pangpang zong mai ve. Na mangngilh leh tuzanin Topan hopih ngiat ta hen. Mipite in ah zong leilam tawna pai uh in ah Topa Jesu le a nungzuite tun man amaute pen tua munah Topa Jesu le a lawm a pawlte, a nungzuite a tun ma-in amau i pai nading munah na matun khol uh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua mah bang ute naute, Pasian lunggulh lua mahmah ing. Ahi zong biakinn pai zo keng cih khawng pen maw, zuaupi hi leh kilawm e. A lunggulh takpite tung hi ei. Halleluiah. Amen. Tun ei pawl bangah en leu cin maw, i cih ngamna bang om hiam cih leh, Nipi ni off day lo ti a dinga, sun a, sun thapai a sem ti a dinga, zan nitak lam a man baih ti a ding dong, Nipi nitak kikhawm thei. Tua ciangin ah, Nipi ni a lem lo ti a dinga, ni bangzah ni kikhop hun kibawl ai ta. Ni li ni kikhop hun kibawl. Tua a lem lo teitei, mata, hi in ah, tuate pen bang hun ah kikhop biakpiakna om leuleu a leh, ni nih ni om leuleu ahi ve. Tua lo ah veng tuamtuam ah bang om a leh, cell group om ahi ve. Kikhop ni lo ah i biakinn ah bang om, thunget om ahi ve. Na lunggulh takpi le hong tung ding. Amen. Online a te zong, ei sunga te zong, hih tengah Pasian lunggulh lua uh ahih manin, Topa Jesu thuhilh ding, a damsak ding lunggulh mahmah uh ahih manin, a paisim uh hangin amaute i tun ma a mipite pen na ma tun khol ahi ve. A lunggulh takpi mite bel Topa khephung tung takpi hi. Topa hopih ta hen. Hih pen thu um mite tungah i kigen hi maw. Tua ahih manin ah Pasian a lunggulh taktakte pen lupkawmsa Topa hong lunggulh tak ing ei ci ciang bek hi lo ahi ve. A lam pai zo lo a, cina cip a a lungcip i hih kei le maw. Tuate nangawn pen tu hun ah bang om ai ta. Lai sung pan a kingai thei ahi ve. Aina, online khawng panin ah ngaih ding tampi om ahi ve. Tua hi in ah i lunggulh takpi le Topa tawh i kimuh nading lam tam lo mahmah hi. Topa hopih ta hen. Tua ciang na kampi bekin a lunggulh a dangtak hi lo ding. Na lungtang takpi in na lunggulh nak leh na lungtang i lunggulh a utna mun pen na kheng kalsuan ding, na pumpi hong tung lel ding ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih munah Isaiah a lian 55 a neu 6-na bang na gen hiam cih leh, a kimuh theih hun lai-in Topa zong un, a nai om lai-in ama kiang zuan un ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian maipha i lunggulh a leh i zon tantan ding. Topa khephung na tun nop a leh kei bangci in aw tua suakta nai lo maw. Ei tua Pasian min kiphatna solo sungah, tua thu kigenna sungah Topa ka ngah khak mateng, halleluiah, lawnna khat peuhpeuh ka ngah matengin ciah buang lo e. Tua upna kisam ahi ve ute naute. Tua dangtakna kisam hi ve. Tua lunggulhna kisam hi ve. Maw, hin lunggulh mahmah hi veng, tuni biakinn ka pai le tha ngah keng na cih le maw, na lungsim takpi ah om lo hi thei hi. Kha Siangtho in hopih ta hen. Amen. A om vilvelte pen lampi tuamtuam. A theih loh kalah a paisim uh hong thei veve. A theih bek uh tawh pha lo in ah leilam tawn a na ma tun khol uh hi cih pen a lunggulh taktakte in ah Topa mai a zon tantanna uh a muh teiteina uh kimu thei hi. Halleluiah. 34-na. Man baih tuak sing e. Hi na. A vekpi a sim leng kai lo kha leng cin khat khat a kong simpih hi maw. Thum li. Thum lina, thum lina. I vekpi na sim khawm ni ei leh. Jesu tui gei a tun ciangin mi tampi na om. Amaute a cing om lo tuute tawh kibangsa ahih manin a khasiat mahmah hi. Tua hi-a amaute thu tampi tak a hilh hi. Amen. Tuate a muh tak a et tak ciangin ah i Topan itna mit tawh na en ahih manin ah, tua tengah a om mite in Pasian thu a lunggulh zia uh, Topa kiang panin a vanglian ah ama damsak ding a lunggulh ziate a muh tak ciangin ah, a cing om lo tuute tawh kibangsa in khasiat hehpih lua mahmah in ah, i Topa Jesu Khrist in ah bang ci ei ta, thu na hilh ahi ve. Thu na hilh, thu na gen. Aina, tua ahih manin ah thuhilhna na zak tak ciangin maw, hong kimudah, hong kihawmthawh den cihna zong hi khin tuan lo. Tuate hi masa lo, en tua bangah i ngaihsut lo ding. Aw, kei hong ki-it si e. Halleluiah. Zesia ka siate mahmah hong it dan nai thum thum thu hong gen, hong hilh mai na ci uh leh zong, i Topa Jesu in ah it lua mahmah, hehpih lua, khasiat lua ahih manin bang ci ei ta, thu a hilh hi, hi mawk ahi ve. Thuhilhna i ngah khak lai tengah ei pen bang ci, a hampha, a hampha mi ka hi ci sin uh a le. Lawm aw, na hamphat lam na tel hiam na ci lai dih vaw. I it mite kitai ngam, kihilh nuam ahi ve. A siat ding uh ki-ut lo, a gamtat khial ding uh ki-ut lo, a khialsa ahih leh zong a kikhel ding uh ki-ut ahih tak ciang, kideihsak ahih tak ciang bang ci, kihilh kitai ahi ve. Maw, tuate sungah a hilhte zong muhdahna thuak hun om ding, itna a ngah hun om ding. Ahi zongin ah Pasian deihna bangin thu hong kihilh ngiatngiatna pen hong ki-it mahmah hi. Amen. Cih pen phawk ding hi hang cih. I it mi, i hehpih mite pen thu kihilh hi. I lainat mite pen thu kihilh hi. Mataw, cih pen hih Lai Siangtho tungtawnin ah, Topa Jesu tungtawnin ah kimu thei hi. 35 panin 37 a kituakin ah simkhawm ni. Nitak lam ciangin a nungzuite in Jesu kiangah, tu-in nitak hi ta a, hih lai mun lah gamlak ahi hi. Hih kimah om khuate ah amaute pai-in a an nek ding uh a lei nadingun hih mihonte sawlkhia in, a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in, amaute nek ding bang khat peuhpeuh pia un, a ci hi. A nungzuite in ngun pek 200 tawh anlum va lei-in, amaute nek ding pia ding ka hi uh hiam, ci-in a dong uh hi. Amen. Hih sungah i et tak ciang lunghimawhna mah kimu hi. Khua mui ta, ni a tum hi ta, nitak an nek hun ta, mataw. Hi na, zan, hong zan to lai, khua hong sawt lai leh lup nading a kipan a kilunghimawh hi ta ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah nungzuite in ah mipite lunghimawh maw, lunghimawh lo? Lunghimawh ahi ve. A lunghimawhna uh kimu. Bang lunghimawh ahi ta? Khua mui ta, nitak khua zing ta ahih manin an a nek nading uh a gil uh kial ding. Amau kiangah an om lo. A sum nei uh kicing maw, kicing lo? Kicing lo. Tua hi tak ciangah amaute an ne dingin va sawl in. Lunghimawhna ahi ve. Maw, lunghimawh mahmah. Tua ciangin ah a nuai-ah 37na i sim ciangin ah Topa Jesu in zong a gilkial ding uh lunghimawh maw, lunghimawh lo? Lunghimawh. Ahi hang i Topa Jesu in a lunghimawhna pen bang ci? Amaute nek ding bang khat peuhpeuh pia un. Amen. Nungzuite in ah a lunghimawhna uh tawh bang ci? An ne dingin, an a zon nadingun sawl un, ci hi mawk ahi ve maw? Topa Jesu kiangah hih mihonpite an a nek nading uh, an a zon nading uh khua zing ta ahih manin sawlkhia in, ci-a Topa kiangah gen uh ahi ve. I Topa lunghimawhna pen bang ci? A gil uh kial ding ahih manin an pia un hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian khephung na tun nak leh maw, aman na gilkial, na dangtak, na kisap pen Topa pen hong pia nuampa ahi ve. Ama kiang pana va pai oh, tua tengah va zong oh ci hi nawn lo. Pia ding. Amen. Amen. Lunghimawhna veve a kibang lo ahi. Hih tengah hoihtak phawk le uh cin. Nungzuite lunghimawhna zong thupi maw, thupi lo? Thupi lua ahi ve. A kizon theih leh pai va zong mengmeng. Amau kiang pana paikhia in zong ding. Ahi hang Jesu in ama kianga pai mite bang pen bang ci? Gilvahsa ciahsak nuam. Halleluiah. Halleluiah. Gilkialsa a mundangah zongsak nuam lo. Ama kiangah gil a vah ding pen kua deih? I Topa deih, Jesu deih hi mawk ahi ve. Tuni-in ah hih munah nong pai pen maw, i Topa in gilvahsa inn lam hong zuansak nuam hi ei. Gilvahsa inn lam hong ciahsak nuam hi ei. A kialsa in hong ciahsak nuam lo i Topa hi. Halleluiah. A pualam khawngpi uah an va zong kik hen ci-a hong sawl nuam Pasian hi lo. Ama khephungah gilvah phitphet ah Topa in hong koih nuam hi. Tua Pasian in hong lunghimawh den hi. Halleluiah. Min hong lunghimawh kei zongin, an hong kisit nawn kei zongin. I inn ah unau tamte bangbang ci ei ta, nusa sana bang mu thei zel kei maw, tuzan kikhawm thei kei maw. Meh hih zang kikhol e, meh hih zang kisia e ci hi zel in ah. Amau bel a unau teng uh a ki-itna uh tawh zong a gen hi in ah. Mataw, hih zang kisia e ci se in ah. Bangbang kisia nawn kei phial zongin. Ahi na. Topa kiang nong pai nak leh na gilvah ding om lua hi. A lim penpen om hi. Na gilkialsa in Topa in hong ciahsak nuam lo a, gilvah ding, thahat ding, lungdam ding, tua sa in ah Topa in inn lam hong zuansak nuam hi. Amen. 35 le 37na. Tua teng a zo to hi leuleu hang, minute 10 sam lai. Ke, 38na simkhawm ni leh. Amen. Hih tengah 38na bang Topa Jesu in dong ai ta. Bang nei, bang om ahi hiam? Maw. I Topa in hong dot pen maw, i neih loh pen hi ngei lo. Nang guitar siam lopi, mataw, guitar siam phot o, Topa kiang pan hi peuhmah lo. Ahi na, nang bang siamna nei, nang bang pilna nei, nang bang kivakna nei nei a, na neih loh pen Pasian in hong dong ngei lo hi. I neih loh pen paulap a zong pen kua? Mihingte. Maw, eite i ve. I neih loh pen en paulap zonna nei den. Ut mah hi veng maw, Grab car man diam lo. Ei. A thu photphot ah ka cihna hi. Ahi na, Pasian min phat nuam, ei zong phat ziahziah nuam mah hang ei. Hi se ai ve. A hiang hi thei kha ngei khong ci pong maw. Maw. A tuamtuam ci mai ni. Hih tengah i Topa Jesu in hong dot pen, a dot a gen pen ah bang nei na hi uh hiam? Na neih uh bang om? Maw. Mangpu nang bang nei? Hi maw kai ve. Ai na. Hi na. Mung nang bang nei na hiam? Pasian in na neih pen hong dong ai ve. Na zi neih nai loh khawng zong dong lo hi e. Tangval na hih lam Topan thei. Tua sungah na neih pen bang hiam? Halleluiah. I neih bang hiam? Moses kiangah Pasian a hopih laitak bang ci hopih ai ta? Na khut sungah bang om hiam? A om lo pen Topan dong maw dong lo? Dong lo ai ve. Bang om hiam? A om pen mah Topan dong ai ve. Topan hopih ta hen. Tuate ciangah hih mite a piak ding uh bang om limlim hi mawk ai ve. Ei pen a om khat le nih sanga a om lo pen gen nuam zaw den ke i ve. Maw, a hoihna i gen ding sanga a hoih lohna. Tenchia siam mahmah, mi minthang mahmah. Kuai ta na thei uh na. Na thei kei uh le gen dah ni. Tua pa in ah gen mai ning ei. Tenchia tuattuat in ah amah pen professor pi ahih tak cianga min zahtak mahmah ahi ve. Nasia lo mahmah ahih cianga. Tua le college te kia khat vei va pai in ah 1 plus 1 pen 3 a hong gelh ahi ve. Tua a college naupangte in ah nuihsan ngeingai, ei, i siapipa mipil mahmah hi napi in ah bang dia thum ci hi a. A dang tampi a tuatsaksa pen kuamah in ah lungdam ei bang ei zong ci lo. A hih tengah 1 plus 1 pen nih ding pen aman thum ci a gelh citciat ahi ve. Gen ziahziah ciah aman tua tengah bang tenkhansa na pia hiam cih leh, hih tengah a hoih tampi i sep sangin ah mihing pen in ah hih a khialhna pen mah kigen nuam zaw hi ci hi ve maw. Tua mah bangah ute naute, hih sungah zong maw i neih pen Topa hih nei ngei, kei hih dan hi ngei i kicih ding sangah kei bangmah hi keng e, bangmah hi zo keng, sem zo keng cih lam ahi ve maw. Topa deih bel bangmah hi keng ciah, Topa kei bangmah hi keng hong dim o cih khawng hi ding e. Ahi a pen i paulap pen bang, kei bangmah hi zo keng, zang hat mah thu zong ngen zo mahmah keng e, no na pai vua khang hi lel ahi ve. Tua lo ding Topan hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin na neih loh pen Topan hong dong maw hong dong lo? Hong dong lo. Bang nei? Halleluiah. Tangsian nei le nei hong dong lo. Na giate khiah lawm aw, nang bang nei na hiam na kici sin uh a. Ok, hoih ta, hoih ta, pha zo. Lungdam ei. Bang nei na hi uh hiam maw? Tua leh bang kipia leh, a om sunsun bang kipia? Hong dawng ve ua. Kei a zak nop lua maw? Hong dawng ve ua. Anlum nga le ngasa tawn nih. Anlum nga le ngasa tawn nih hi mawk ahi ve. Tua a om sunsun mipi lah tam cih taka a tam. Tua teng lak pan gen tham dia. Ka lai sai, ka ik khat zong hi kei ei cih nop huai kei ahi ve. Ahi na, kitheih tham kei ei. Ahi hang nungzuite na zong maw, i Topa thu mangin a om sunsun pen va paipih ahi ve Topa kiangah. Halleluiah. A om sunsun pen kipaipih. Tua pen zong Johan a lian 6 a neu 9-na kua ci, tangval nopa a hi lai ahi ve. Mipi tua zah lak pana sunsia a puapa pen tangval nopa. Johan a lian 6 a neu 9 ah maw, a mi pen na gen lian. Anlum nga le ngasa tawn nih a om sun pen kipaipih. Tuni-in ah ute naute, na neihsun na hihna bang Topa kiangah na va zuat ding, na va tunpih ding a thupi penpen ahi hi. Na neih loh pen paulap kenla, na neih na khut sungah om pen mah tawh Topa kiangah pai lel in. Amen. Ok, 39 simkhawm ni ei. Khen unla, lopa hing tungah tusak un, a ci hi. Bang ci ei ta, a pawl a pawla khen ding. Mun pawlkhatah 50 in, pawlkhatah 100 in, 50 pawl in cih dana i Topa Jesu in khensat ciatciat ahi ve. Hih tengah bang om hiam cih leh vaihawm gelsiamna zong kisam hi ei. Tua vaihawm gelna pen kua ding hiam cih leh mipi a ding ahi ve. Ei a ding hi lo. Topa in hopih ta hen. Ei, thupha hong luang ding. Tua khempeuh pen mipite nuamtakah a zek a zat theih nading uh a, a vaihawm a gel ding pen kua? Topa in a sawl pen kuate? Nungzuite ahi ve. Tuate a sawlna pen bang? Amau gilvah dingin ah, amau nuamsa ding zong hi mah, amau bek hi lo-in ah, i Topa in kuate lunghimawh? a mipite gilkialte in ah gil a vah theih, nuamtakah an a nek theih nading uh, a ngah loh cih bang a om loh nadinga a pawl a pawl a khen ahi ve. Ute naute, vaihawmna gelsiamna i neih a leh zong ei angsung bek a ding a siamte hi lo ding hang a. Halleluiah. Topa deihna bangin hih naupang khat zong a gilvah nading, nungak tangval a hoih pen khat zong a gilvah nading, nupi papi a picing khat zong a gilvah nading, i pitek i putekte zong, i nutek i patekte zong a gilvah nading, a kibangah a ngah nading uh vaihawm gel theih nading pen Topa deihna hi e. Pasian hong sawl pen tua ahi ve. A neu pen pan a lian pen hong gilvah nadingah vaihawmsak ahi ve. Halleluiah. Ei tanau teng bek, ei beh teng bek, ei khuapih teng bek hi lo, mi khempeuh in an a nek theih nadinga bangci a pawl a pawl a khensat ahi ve. Maw, a group a group a khensat, tua khempeuh pen a pai khempeuh in ah an ngah lo cih bang om lo a, vekpi a ngah nadinga Topan a na sawl ahi hi. Tua ahih manin ah na pil siusiau, na tei siusiau, Topan talent hong guatte khawng pen mipi in phattuamna in ngah ngiat ta hen. Mipi in phattuamna nei ngiat ta hen aw. Ke, 40 panin ah, minute 5 sungin zo ding hi lian. 40 pan a tawp dong. Tua ahih manin mihonte zong pawlkhat 100 ah pawlkhat 50 cih bangin a honhonin a gualtut uh hi. Tua ciangin Jesu in a anlum nga le a ngasa tawn nihte la a, vantung lam ento-in Pasian tungah lungdamna a ko hi. A anlumte balnen a, mite tungah a pia dingin nungzuite a pia hi. Tua mah bangin a ngasa tawn nihte zong amaute khempeuh a hawmsak hi. Amaute khempeuh in Tua ciangin a nungzuite in a kikhamval anlum nga le ngasa khawm uh a, paipel 12 a dim hi. Tua an a nem mi sung panin pasal cingteng 5000 a pha hi. Amen. Hih teng sungah 40 pan 44na sungah bang a masa an gen nuam ka hiam cih leh thumanna thupi hi. Nungzuite in i Topa thu mang maw mang lo? Mang ahi ve. Topa Jesu Khrist, Jesu Khrist thu hong mang in ah a cih bang uh a gamta. Tua khit takteh mi 50, 100 a cih bang a khen uh takteh mipite in zui maw zui lo? Zui ahi ve. I Topa thu pen nungzuite in zui, nungzuite thu pen mipi in zui. Thu kimang e. Tua thu kimanna ah Pasian vangliatna kimu hi e. Nang na thei le ken hong thei, nang na hih thei le ken hong hih thei cih khawngah Kha Siangtho kibu lo ahi ve. Thu kiman dimdiamna khawngah Kha Siangtho na sem hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mipite thu kimang in ah i Topa Jesu thu nungzuite in mangin, nungzuite thu mipite in thu mang a, i Topa Jesu in hehpihna phat in ah lungdam a koh tak ciangin vantung panin ngasa honhonin kia a ci-in ah, no, kia lo. Hi mawk ahi ve. Anlum a bak a bak a kia a ci-in ah, kia lo. Ahi hanga ngasa lum, sorry, ngasa lum ci dektak ing ei. Anlum nga le a ngasa tawn nih lian mah kuate tungah pia, balnen in ah nungzuite kiangah Topa Jesu in pia ahi ve. Tua tawn nih le nga pen nungzuite na zong Topa hih hi thei mahmah ding maw? Nuihzak huai kei mah tawh. I siapa mahmah zong hai kei ta hi mawk in zi. Zatui ne khial ahi ta maw? Om phial mai ding. Ahi hang amau thu mang e. Hih tengah a Lai Siangtho en leu cin a ngasa tawn nih mah hi ve ni Topa na piak. Vantung pana vantung tawlette kikongkhakte kihong in ah a hon pia kia a cih lopi. Ahi zong a omsun pen mah Topa in nungzuite khuasuah balnen in pia ahi ve. Halleluiah. Lungdamna ko in ap. Ahi a nungzuite nung thumang taka tua i Topa in a malteng a hawm uh leh, mite a bana a bana piak uh leh bangci ahi ta? A ngasa uh bei lo hi mawk ahi ve. A hawm ding uh om toto, om toto e. Pasian adingin na nuntakna, na siamna, na hih theihna maw, a omsun pen mah na kipiak a na kizat leh, na lungdamna khawng na gen kei leh lungdamna na gen ding pen tam semsem ding. Okay? Topa adingin na siamna, na talente na zat semsem leh hong pung semsem ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. La siam mahmah in sa ngei kei lehang, i aw hoih mahmah ding sa ngei kei lehang, i siam lai dia. Nidanga la siam hi ven kici ding ahi ve. Nidanga hi maw, tun hi lo. Ahi hanga lasa khat in ah langsasa nisim a khawl lo in a saksak tak ciang siam semsem ahi ve. Hiam semsem. Na kizat semsem leh hiam semsem ding na hi ve. Halleluiah. Hei, hei, hei. Kiakvatna na hih leh zong maw, singphuk nang kizang ding hi ei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih tengah zong a hawm uh takteh bangci, khang toto. A hon ding a om toto. Na zek na zahzah Topa in hong sik toto ding. Amen. Tua khit takteh mipite bang ci ta, hih sungah a gil uh vah hi. Halleluiah. A gil vah zah ding uh kicing maw, kicing lo? Kicing. A tawpna maw, nang bek gil vah hi lo, Topa adingin na kizat takteh maw, mite zong a gil vah ding e. Tua bek hi lo lai e. Dimlet ci lai. Halleluiah. A dimlet kong cihna in bang hiam cih leh, paipel bangzah val ahi ta? 12. Tua teng pen a val a dimlet hi mawk ahi ve. ရှင်ထွက်နေတဲ့ အသက်တာ ရမှာက။ Halleluiah. ရှင်ထွက်နေတဲ့ အသက်တာ pen a dimlet nuntakna na ngah theih nadinga, Kawlpau pai le sawt lo ding, na ngah nadinga bangci, a om sunsun pen na kizat kul e. Topa adingin na kiphal kul e. Halleluiah. Na hauh nop man, na dimlet nop man hi masa lo. Pasian thu na manna tawh kiniamkhiat taka ama cih bang ama deihna kizang ding na hi ve. Tua hi leh bangci, hong dimlet ding ahi ve. Nang bek adinga kicing lo bangci, mi adinga zong gilvahna piang ding na hi ve. Nang bek ading hi zong na innkuan ading nuntakna piang ding ahi ve. Na innkuan ading bel na khuasung ading nuntakna piang ding ahi ve. Khuasung ading bel a mun khempeuh na paipaina lungdamna thu kizel ding ahi ve. Halleluiah. Tua pen a neu cik khat na zang aw. Cihtak kei ci kei aw. A omsun pen mah na zang aw. Topan pungsak ding hi. Pasian vangliatna na muh nop a leh, Pasian na lamdang sepna na muh nop leh maw, thu na mang photphot aw, ci-in lah a omsun pen na zang. Topan a lamdang na sem ding hi. Halleluiah. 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 Topan minthanna ngah ta hen. Lungdam ei, tha ngah luang tua zah ciang ci ni. Paipai lai kha leh worship team te khut beng a tawh muak ziazia nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Ei vekin ah dingto in ah tuni eite laizangah na hong sem ding ahi Kha Siangtho, eite a suakta lo mite hong suaktasak ding, a thanem mite tha hong guan ding. Amen. Dam lo mite tungah damna hong pia ding tua Kha Siangtho khatvei i muakna in ah i lungsimte khempeuh sungkhia in ah tua i aw neih zah khempeuh tawh tua i Topa tungah kikona nei khawm masa ni ei maw, thu ngen khawm masa ni ei. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian nangma tungah lungdam ing ei Topa. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho nangma hong muak ung ei Topa. Kha Siangtho, oh, tu zanin a thakin a nangma hong muak ung ei Topa. Oh, nangma nasepnate thak a hong muak ung ei Topa. Oh, nangma ompihnate thak a hong muak ung ei Topa. Kha Siangtho. Hey, ra, ra, ba, ka, shi, di, di, Topa. Oh, a hat lo mite hong hatsak ding, a thanem mite tungah tha hong guan ding, oh, dam lo mite tungah hong damsak ding Kha Siangtho, tu zanin a thakin nangma hong muak ung ei Topa. Oh, nangma nasepna lamdangte hong muak ung ei Topa. Na khempeuh nangma na sem thei hi Topa. Oh, nangma sep theihnate tuni kong pulak uh hi Topa. Oh, na vangliatnate hong pulak ung ei Topa. Oh, hih munah thakin nangman na hong sem in Topa. Kha Siangtho aw, nangma mun hong pia ung ei Topa. Halleluiah. Hey, halleluiah. The Spirit was moving over the water. Spirit, come move over us. Come rest on us. Come rest on us. As Spirit was moving over the water, Spirit, come move over us. Come rest on us. Come rest on us. Come down. Spirit, when you move, you make my heart proud. When you feel the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. Come down. Spirit, when you move, you make my heart proud. When you feel the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. Hey, Kha Siangtho. When you fill the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will fill me. Hallelujah. Kha Siangtho. Yeah, ya, da, da, da. Ai, mikim tungah kipuaksuk in Topa. Mikim a thakang luang kik in Topa. Oh, ka lawpnate a thakang satsuak kik in Topa. Ai, mang taktak uh ei. Hallelujah. Hey, hallelujah. Jesu. Na Jesu nangmah a thakin ang liansak ung ei Topa. Amen. Oh, na khempeuh a sem thei pa. Oh, huih lak khanin kha gilote tungah ukna a nei pa. Oh, Jesu tuni nangmah kong pahtawi uh. Nang hong liansak ung ei Topa. Oh, na min kong pulak. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Hallelujah. I just wanna speak the name of Jesus. Amen. Over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Your name is power, amen. Your name is healing. seen the darkness over every enemy. Jesus, for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus, hey! Shout Jesus from the mountains. Amen. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus, shout Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Jesus, amen. Your name is strong, shine to the shadows. Run like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Amen, amen. Amen, amen. Break every stronghold. Shine to the shadows, bright like a fire. Oh, hallelujah, Jesu. Na min ka tangna uh hi, Jesu. Oh, hallelujah, Topa. Na khempeuh sang lian zaw, Topa. Oh, na mang liansak ngei, Topa. Hallelujah, Jesu. Na min ka tangna uh hi, Topa. Hallelujah, Shaddai. Hallelujah, Shaddai. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Lungsim khempeuh tawh. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power. Your name is here. Amen. Your name is love. Jesus, Jesus. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depressions, I speak Jesus. Shout Jesus. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depressions, I speak Jesus. Amen. Hallelujah. Your name is power. Your name is power. Amen. Your name is healing. Yes, Lord. Your name is life. Jesus, Jesus. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Khempeuh sang lian pen Jesu. Your name is power. Your name is healing. Ka damna uh Jesu nangmah hi. Amen. Ka nuntakna uh zong nangmah na hi Topa. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I lungsim khempeuh tawh tua i Topa liatna pahtawi khawm ni. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Jesus, break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Hallelujah. Jesu, na lian hi, na min in tawi ung ei Topa. Hallelujah. Praise the name above all names, Jesus. Jesus, name above all names. Langpan lian. You are worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. Min langpa, min lian pen Jesu. Amen. Oh, phatcing a kilawm pen Topa, hih munah thakin nangmah hong liansak ung. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, Topa, tuni nangma tungah lungdamna kong ko hi. Oh, tuni nangma liatnate, oh, nangma septheihnate Topa, oh, na min phatin kong pahtawi uh hi. A sang pen Pasian, tuni pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Na khempeuh tungah a ukpa, oh, thuneipa Jesu, tuni nangmah hong pahtawi kha ka hih man nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Oh, phatna biakpiaknate sungah nong ompih man nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka neih lai hun khempeuhte sungah zong a thukzaw tangzaizaw nangma hopihna, nangma awnem teng zasak ngiat lai ta in. Kha Siangtho, ka neih lai hun khempeuhte nong makaih lai ding lunggulhin, ka neih lai hun khempeuhte nangma khut kong man sungah ap kawmin Jesu min suangin thu kong ngen hi, Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Phatna biakpiakna sungah nuam i sa hia? Nuam mate, noptak le neltakin a hong makai worship team te Topa in thupha hong piaksak henla, hong zatsak semsem ngiat ta hen. Na, a masa in a mate, tuni in a ZCA biakinn a mate khangno kikhop ah khatvei ka kikhopna hi a ci om leh hehpihna tawh khut hong lapsak le uh teh maw. Om lo, om lo hi teh mate, ei teng zong khatvei i gei a te mi khat tek hopih dingin a maw, Khazih sungah mi thak hi hang ci-in a khat tek, mi khat tek kihopih ni maw. Lungdam ei le a banin a mate tuni in a eite lakah mate, Pasian kammal tawh thang pia ding ahi i siate nupa mate, Topa in khatvei hong puak kik ahih manin a amau nupa hehpihna tawh hong dingsak leh mate, siate. Mate i vekin a i cih ngei bangin a mate, Pasian mite aw thupha ngah ta un ci-in a thumvei peuh in a thupha pia khawm ni maw. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Lungdam ei le. Tu-in a i hunte a banah pai ni in a maw. Sumpi donna lamah pai ni in a, sumpi hong donsak dingin a Boih Thang le Julia maw. Amaute gel in a sumpi hong dongsak henla, sumpi hong apsak dingin a Tang Biak Khai. Tua le sumpi dong sungin a mate phatna hong saksak dingin a Tang Si Muan. Amau teng a kizom in a khupbetna tawh muak khawm ni maw. Thungen nei leh. Halleluiah, a nungta kong biak uh vanglian Pa Pasian, na tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Setkan khat sung nangawn ka nuntakna hong nusia loin nong ompih manin, ka nuntakna nong cing manin lungdam ngaungau ngei Topa. Tua bek tham loin Topa tuni nitak hunah, aw, sun hunte nuamtak hong zawhpih in, bek tham loin nitak hunah, aw, na maipha zong ding uh hun pha khat hong pia kik na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, kote nangmah min phat ding, bia ding kong pai laitak un, aw, ka pumpi bek uh hi loin Topa nong piaksa thuphate tawh hong biasak na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Hih sum le paite bek hong ap ka hi kei uh a Topa, nong piaksa nuntakna mahmah zong nangma dingin kong ap uh hi. Nangmah in Topa hih sumte hong piakhia khut le bante, nangmah in thupha hong piaksak in a, daupai lawhcinna mavanna hong piaksak ngiat inla, aw, sumte kizat a kizekna tangzai in nangmah lim le mel mahmah hong kimuhna hong suaksak in ci-in, aw, sumte siangtho limcian hong sansak ding utin Jesu na min kong ap uh hi. Amen. Hello. Ei lamah cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Sim leitung nuntakna haksatna ten hong nawk ciang, Topa'n kei hong ompih teh, lungnop khamuanna nong pia. Ei lamah Topa'n hong pang leh, i langah kua tan pang zo dia. Galkap tamna hang hi lo, tunglam pan hong pai Kha Thak aw, ka gualzo hi. Nangmah sung bek ka khamuan, lungnop tawldam ka ngahna. Nangmah nong ompih hi, lam tawntung hong makaih aw. Ei lamah Topa'n hong pang leh, i langah kua tan pang zo dia. Galkap tamna hang hi lo, tunglam pan hong pai Kha Thak aw, ka gualzo hi. Ei lamah Topa'n hong pang leh, i langah kua tan pang zo dia. Galkap tamna hang hi lo, tunglam pan hong pai Kha Thak aw, ka gualzo hi. Upa Topa'n minthanna ngah ta hen. Ai, phatna langsaksak a tapa hi zongin a mate Pasian gam a ding a piakhia a tate mi kim mimal Topa'n sepna bawlna a maipha ngahsak semsem ngiat ta hen. A tu-in ah thuzaksakna hun awng khat hong ni in ah mate khangno lam pan ahi zongin ah pawlpi lam pan ahi zongin ah nupite lam pan a om a leh thuzaksakna hong hi ni. Halleluiah. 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 Sumpi dong man nai lo ciangin la sa lai ding ka hia le. Ni hong paito tai mate. Hena. Nuam hang ei, thuzaksakna, zing ciangah vai ding maw, thuzaksakna hong nei ning inla. Zing ciangin ah bang nei i hia le? Kum khat in ah khatvei i neih maw? Kum khat in ah khangnote in ah khatvei i neih zel ahi. Khangnote fellowship na futsal, kimawlkhopna zing nitak ciang kinei ding ahih manin ah khangno a kuamah kimciat nong kihel nadingun Jesu min tawh a kizawn le a kizasak hi hang. Amen. Zing nitak ciangin ah biakinn pan nai 7 le langin ah bus tawh kipaikhia ding ahih manin ah nai 7 le lang peuhmah hong lap sawm un cih zasak nuam ing. Bus a lap man lote in ah taxi tawh zong, inDrive, Grab tawh zong maw, pai nuamte in ah ampang a i zat zelzelna mun futsal kuan pen ahih manin ah tua lai-ah hong pai un cih a kizawn le kizasak phapha hi hang. Tua sungah pen bang tengteng om ding hiam cih leh kimawl cih maimai bek hi lo in ah letsong zong om ding. Amen. Lawm hia? Letsong zong om ding. A siam pen pahtawina champion zong om ding maw? A khatna, nihna, thumna cih dan khawng zong om ding. Tua ahih manin ah hanciam ding hi hang. Amen. Thaneihsa hanciam ding. Ot a kut le zong awng ding. A sui zo lo ten zong mate, kei siam keng e ci lo ding. Ot lam tawh zong tha kipia thei hi. Amen. Pai ziahziah ding hi hang. Pasalte letsong om ding, numei team zong letsong om ding maw? Tua ahih manin ah a kuamah khempeuh, nupi papite zong maw, na kizawh nak uh leh hong pai un, tha hong pia un. Amen. Khangnote khat le khat kilawmtatna pen nei khawm ding hi hang. Amen. Hih hun sungin ah khangnote lawm le gual na zong ding e maw, na tu bik bek lo ding. Sik in sik mah hiamsak hi ci ahih manin ah na tu bik bek lo ding in ah lawm le gual na zong ding. Lawm kingaite bang pen, bangci diam, na lawm ngaih nung kihosak le zong na khasia lo ding e, tua laitak in ah. Bangci diam, i maingap tata kiho lo ding, i maingap loh tata kiho zaw ding. Amen. Lawm le gual tampipi bawl ding e. Amen. Lawm le gual i hauh nak le a nuam hi lel e. Tua hi ciangin ah lawm le gual pen bawl sawm ding. Kei kuamah hong hopih kei ci om bik bek lo ding. Amen. Tua dingin ah khangnote kizasak hi hang. Tua sungah pen tui le a chuyi khawng, tua ciang bang khem, nek theih dawn theih maw, hong kizuak ding hi. Tuate pen summet bawlna cih dan lam hi lo in ah, koi ah kizang ding hiam cih leh, i pawlpi in ah evangelism ci a, bangci dia lungdamna thu genkhiatna ahi zong, sepkhiatna ahi zong mate, ah sangpite in ah ni nga ni sim in ah a va paizelna mun uh lam gei a a lumte mate, om nading nei lo, nek ding dawn ding nei lote, a va huh zelna uh, a va paizelna mun uh, lungdamna thu a va gen zelna mun uh, tua lai-ah tua dinga, tua fund sum dinga maw, tuate kizang ding ahih manin ah summet bawlna cih dan lam hi lo zaw in ah Pasian nasepna dan in ah ngaihsun ding hi hang. Amen. Tua lai-ah pen pek khat pek nih a sai, ua sungah zong sai om mah e, ahi kilei thei mah. Ahi zongin ah ua sungah sangin ah ei a pen lei zaw ding hi hang. Tua hi leh na Pasian nasepna zong hi pah e maw. Amen. Sum tampipi pua ding, tampipi lei ding, dawn ziahziah, ne ziahziah, awng ziahziah, sui ziahziah ding hi hang. Amen. A zing ciang na bel, tua bel no i phei ngol dan bel ken bel theihpih nawn lo maw. Tua ciangin ah sem ziahziah, bawl ziahziah, ne ziahziah ding hi hang ei. Amen. Tua ciangin ah maikal tak ciangin ah maw, cialpi kinei ding, Sia Thang Lam Mung tawh maw, cialpi kinei ding, 15 ni pan kipan ding a, nitak a maw, 15, 16, 17 dongah maw, nitak thum, Sia Thang Lam Mung tawh cialpi kinei ding. Ahih manin ah i meltheih u le nau piangthak nai lo, gupngah kitelcianna a nei nai lote zong zawn ngiat ding hi hang. Amen. Khuahun pen kigen thei lo maw. Tu sung bang diakdiak pen sihna, natna tam mahmah e maw. A site lah khangno thei mahmah lai mate. Tua ahih manin ah i musuak cih dan khong om ziauziau e maw. Tua hi tak ciangin ah i nuntakna huh i dik lai in ah i lawm i ngual i veite zong mate, piangthak nai lote pen zawn ngiat ding hi hang. Amen. En i gen ding i tavuan gen photphot lecin maw hong paipai lel ding e. Na gen kei a na om a le pen bel tua bel nang khelhna hi ta. Amen. Telsiam hia? Na gen limlim ding pen nang thupi a, a sem ding pen Pasian in ah amau sungah lawpna thagui thazang a guan ding pen Pasian in ama tavuan hi ta. Nang na gen ding pen nang tavuan. Amen. Telsiam hia? Tua ahih manin ah i lawm i gualte zong tua lai-ah zawn ding hi hang cih Jesu min tawh a kizawn le a kizasak hi hang. Amen. Lawm hia le? Zing ciangin ah khangno a kuamah khempeuh nong kihel nadingun, a neu pen pan a lian pen dong nong kihel nadingun Jesu min tawh a kizawn le a kizasak hi hang ei leh. Topa'n mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei. Thuzaksakna i vekin telkim ni mate. Zing ciangin ah i vekin ah lawp mahmahna tawh mate i vekin ah a paikim ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Pen tu-in ah Pasian min phatna kizom a khat ngai lai ni mate. Sian Lun tung panin ah Pasian min phatna biakpi in ah khuapina tawh muak ni ei leh. Itna hang cih tawh Pasian phatna nei nuam ing ei. Khua hun sia in hal le sih tampi umna sungah kikep zawh man hi lo, kihuai zawh man hi lo. Nunna hun hong kawm lai hi. Na maipha zongin ka thu nget zawh man zong hi kei. Na lungtang kong tuah zawhna ka sep zawh zong om kei. Bangmah lopi nong phawk hi. Na khut tawh kei nong huai man hi. Na ang sung kei nong sel man hi. Ka zawh loh ding haksatnate Topa nang nong zawhpih hi. Sum le pai tawh lei zawh loh ding suang phatna hong nei a tanu Topan ama min a phat zo semsem ngiat dingin a thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah i ngaklah mahmah i hih mate i siate hun pia nuam i hih manin ah amau hun a tawp dong hong la suak le maw, i vekpi in ah khupin a tawp muak khawm ziazia ni. Okay. Tuzan i kimu kik theih mate. Lungdam peuhmah in ah tuzan in ah ZCF pawlpi a makaite maw, siate, Sia Lian Bawi hi zongin ah, Sia David hi zongin ah, Sia Thangta le Sia Ma Cing Nute, Sia Ma Sante, San Vungte maw, le Pi, Sia Ma Zami zong congratulation mahmah mah zong maw. Hi teng a gol kei dan e. A gol pi ham ta ding e maw. Excited lua e. Na va suah ciang bial pel lo in a hoih mahmah khat na. Sum hong khak ni maw. Okay. Hi dan a hung hong piak kik lungdam peuhmah in ah, le pawlpi makaite zong mate upate hi zongin ah pawlpi a neu pan a a lian dongin maw. ZCA pawlpi Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tuzan in ah ken 15 more minutes hong zang phot ding, tua khit ciang ka lawmpa hong ding to ding, tua khit ciang worship tawh mate. Tuzan ah kei Zo Lengthe panin ah bang a i cih leh a la siam khat kei hong pua ing ve maw. Surprise ci ding e. Okay, tua kiging ta maw, musician te e. Okay. Musician te tungah zong lungdam peuhmah, zani zong la taih maw, nai 11 le lang kim khawngah ciah thei panin amaute tungah zong lungdam mahmah in ah. Na kiging ta uh hia? Okay, light down please. Okay. Zo Lengthe khat, mi khat na lawp mahmah uh maw. Ken hong puaksak ahi ve maw, ZCA pawlpite. Le naupangte le. Hey. Okay. Keep silent. Silent please. Zomi pan, Zomi Lengthe panin ah winner khat la hong sa ding maw. Na tel uh hia? Okay. Music pen a ngem hia? Keyboard. Ngaihsak please. Ngaihsak ho up, up ding maw, vek pen maw. Check, check. Okay. Yeah, yeah, yeah. Kei nong lumsak hi. Lo no na mun ah kei nong paipih hi. Tui nam kiangah zahatna nong guan. Khut beng a dong a khong ni le. Gualzawhna nong pia Honpa Jesu hang. Special me. Ka hi. Kei nong lumsak hi. Lo no na mun ah kei nong paipih hi. Tui dam kiangah thahatna hong guan, gualzawhna nong pia Honpa Jesu hang special me ka hi. Hey! Na hehpihna tawh puan bang nong tuam hi. Nisimin ka tha nong suanpih hi. Lauhuai ken thuksa kian lo nang nong kem, hong lengkhal tate danin nong kiphiatsak. Kei nong lumsak hi. Lo no na mun ah kei nong paipih hi. Tui dam kiangah tha Asia mi ka hi. Hong dodalte sang nang na lianzaw hi. Hong nawk huihpi sang na hatzaw hi. Gulpi lianpen sang na muanhuai zaw hi. Kumpi lianpen sang lianpel ta Jesu. Sakhawm ni maw? Kei nong lumsak hi, lo no na mun ah kei hong paipih hi. Tuidam kiangah thahatna nong pia, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Jesu hangin mate, i vekpi in special mi ka hi. Amen. Khut beng, khut beng ni na, i vekpi in sakhawm ni maw? Ditak ding om kei, lau ding zong om kei, kei hong ompihna ka tel nungsa. Buai lua ding om kei, manlahna om kei, a hun hong cin ciang a kamciam bang sem hi. Kikhawm ni, artist. Kei hong, i vekpi in kikhawm ni maw? Lo no na mun ah kei hong paipih hi. Tuidam kiangah thahatna nong guang, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Kei nong lumsak hi, lo no na mun ah, hey, kei hong paipih hi. Tuidam kiangah thahatna nong guang, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Thahatna nong pia, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Halleluiah. Amen. Hong pai leh. Okay, mipite tuni maw. David pen ka suai ci maw, bang a, Kawlpau in a. Ka suai. Suai, suai. Ka suai mahmah hi na maw. Tua hong tung in a ko pen, Sitepa ka zin tung e maw. Tua, ko, winner a e. Lam et, cih tak a lam et e maw, ko nupa tawh, inn in a innkuan a ka tanu tawh maw, naukep tawh. Amah ang e, a aw pen nunglam ah kong pai a thei lo e maw, amah solo kha lo in a, ka sam bel hong bawlsak e maw. Samnu hi zong e maw, te zin i dimte in a hong pai in a. Tua ka, khat ka thei nop om ahi ve maw. Tuzan bel tun ka stage in ta in a maw te, thu khat hong dong nuam in a maw. Hi leh tun nang, Zoleng thei international maw, Zomi bup khempeuh ah Zomi om omna pen nang pen a minthang hi ta ahi ve maw. Tua pen na lungsim ah Zomi lengthe maw, before and after maw, na character e, na omdan, na lungsim. Mi pawlkhatte zongin, sia David Kim bel lengthe hih pan kiphasak lua cih kha khawng a om hia? Cihte khawng thei nuam e. Om nai kei. Takpi maw? Taktak. Ahih leh nungak mel hoihten nang hong hopih ding tua pen ken tel lua e. Tua pen ahi, banga na lungsim ah mate, hih winner na hih loh hang kei ko a ding bel mate ZCL a zing ko nupa a ding zongin a nang pen a winner ta hi ve maw. Tua pen mailam ah banga na lungsim om, music video khat bawl sawm maw, worship lam maw, dang ah, na lam in na vision maw, ken khat hong thei nuam e. Mihing lam pan khat i vei ciang thanem. Thei mah. A hiang Pasian kammal in hong thahatsak e. Amen. Nungkik sawm lo in a mainawt sawm ing e. Amen. Hallelujah. Worship pa zong i sang na sia zaw a din sawm lai. La zong tampi tak tun bang dawng li. Music a mansa dawng li bang om maw, studio ka lut ding, Pasian thupha tawh. Ina tampipi bawl sawm ing e. Okay. Ahih leh, for the last maw, I want to hug you. A lem hia? Zomi lengte kei hug nuam e. Ci se, okay, one, two, three, go. Okay, lungdam e, lungdam e. Na sia lua, na sia lua. A senpi hia? Na sia maw, na sia lo? Na sia lua ci maw, na sia maw, na sia lo? Okay. Tuzan in ah sermon la i pai kul maw. Tua dan a nga hong pau ziahziah zong dam mahmah ei, thugen sang maw. Ahi hangin ah mate, kha lam a ding zangin ah i hih kul in ah. Tutung bel hong pai kik in ah, hong lunggulh pawlpi zong om maw. Kong pai masak ah pen a vekpi a pai thei lo e. Tua hangin amaute hong hopih kik in ah, ko zong neih lam om lo in ah hangin ah den a, Sia David in ah a gen mah bangin ah pau lam ding bel a tam maw. Tam ci tak a tam ahi ve. Ko zong ka tanu tun hong thei ta e maw, an piak kul. Ka pasal bel kei ka lungkim mahmah na pen amah pen a zi it pa ci na, ci dan khang hi ei maw. Den ciang Sia David zong zi it pa hi ding ei ve. Zi it pa i cihte pen, hei, amaute support mahmah e maw ka pasal in. Tua hi lo le kei bek tua hi le lem lo ding ei ve. Tua hangin ah tuzan zongin ah ka pasal kiangah zong lungdam peuhmah in ah, khatna ka gen nop pen tu, first point ah pen, nang pen Pasian in ah a mawkmawk ah a bawl hi lo ahi ve maw. Amen. Den a i sak mah bangin mate, tua special mi ka hi cih pen ka lupna ngaihsun e. Oh, Sia David in, hih teng David Kim in ah, hih teng pan surprise bawl e cih khang, tua arrangement pen kei ka lupna om in ah maw, bang a ka dream dan, ka mang lamah mu in ah tua pen zani ah ken hi in ah, bang a arrangement bawl maw musician te tawh. Tua pen special mi ka hi cih pen ken zong thei zel e maw, a la pen Sike Khai la hi in ah. Ahi hangin ah bang hang ko special mi ka hi i cihna bang a mi pawlkhatte in ah hih tu lai-ah bel khangno ah ei le ei i kihsimawl buan nua hi bang a, suicide i cihte khawng maw, depression, anxiety cihte khawng tampi om ahi ve. Tua pen khat veivei kei zong ngaihsun zel e maw, bang hang hiam amau hi na suicide zel maw, amau ei le ei kisihbawl nuam cihte khawng a bang hang mi tam a om cih dan khawng e, tampi ngaihsun ta e. Tua pen ka lungsim ah pen kei zong e ka kipatna panin ah kong gen leh kei zong ka naupang lai in ah, kum 9 le kum 10 ka hih lai in ah mi inn ah om ahi ve maw, ko zong ka pa zu dawn lai hi in ah. Kua i sang kah kul si, i sang kah nading ka pan hong vak zo lo in ah maw, hong vaihawm thei lo in ah tua hih manin ah ko zong mi inn ah om in ah khasum lawh dan a e maw. Naupang lai lua hi ve, kum 9 le kum 10 pen maw. Ahi hangin tua pen i kisap lah tam si in ah, tua ah zong ka lungsim ah pen kei le kei ka kingaihsut ciang bel, aw, Pasian bel maw, hih i nuntakna bel hih leitung a om lo ding kei om kha ka hi maw cihte khawng ngaihsun zel e, khat veivei maw. Tua hun lai-ah bel depression cih bel om lo in ah, ahi hang tun ka ngaihsut ciang, tua hun lai ka ngaihsut ciang bel, aw, i lungsim natna a cihte khawng maw, tulai hih khangno sungah tam lua hi ve. Tua pen tuzan a ka gen nop pen maw, nang pen mi mawkmawk na hi lo hi maw. Amen. Nang pen Jesu hangin special mi na hi maw. Okay, na gei-a mite hi lo leh Jesu hangin ci o le, na gei-a le special mi na hi ci o le. Topa thupha. Amen. Tua ahi ve mate, mi pawlkhatte in ah, aw, kei pen a thupha ngah lo ding maw, a thupha ngah lo ding mi ka hi cihte khawng om zel in ah, ahi hang bel hih tengah Late nambat 139-na maw, 139 hih tengah a lem leh zong hong khah leh simkhawm dih maw, tua ken deih peuhmah in ah, i vekpi a i simkhawm theih leh maw, Late nambat 139-na, number 1, 2, i sim phot leh maw, hih tengah kei a tampi ki-at in ah. Okay, sim ni maw? Okay. Okay, hun pai zel in ah ken Lai Siangtho bu a ka tawite maw, lem dandan in maw. Topa aw, nangmah in kei na hong entel a, nong thei khin hi. Nangmah in ka heksukna, ka hektohnate na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek panin na thei hi. Nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin na hong mu a, ka gamtatna khempeuh a vekpi-in na thei hi. Topa aw, kam khat bek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi-in na thei khin hi. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, amen, na thahatna tawh kei na hong. Tua bangin kei nong theihna pen kei a dingin lamdang lua mahmah a, thuthuk lua ahih manin kei theihtelh zawh ding hi lo hi. Nangmah a pelh dingin koi-ah pai ding a, nangma omna panin koi lai-ah taikhia ding ka hi hiam? Ok, kholhsak phot ni maw? Ok, tua a vekpi-a i sim leh hun pai ding ei ve maw? Tua pen kei le kei ka ngaihsut ciang bel, kei le, tua hun lai-ah, ken ka nu ngai thei peuhmah ei ve maw? Tua kum 9 le kum 10 i hi lai bel nu le pa ngai gual hi na maw? Tua pen ka lungsim a om thapai in a, kha veve ka mang lamah mong ka pa zong mu zel, ka nu zong mu zel in a, ko pen broken family hi ta ei maw? Ko innkuan omkhawm thei lo. Ka pa zu dawn pen khat veve ciah, khat veve ciah lo cih dan om zel in a, ka nu zong in maw vaihawm kul in a, ka pa kem in a, ka nau pen Kolasib ah om maw, kei pen Aizawl ah om in a, mi inn a om pen bang a, nupi hi zongin a mate i picing ciang zong haksa ai ve maw, ompui i cih dan, housemate i cihte bel a haksa lua ai ve. Tua tung lai ko kum 9 bek hi in a, tua lai-a ka ngaihsut ah bel, aw, kei pen a khangto thei lo ding, a thupha ngah lo ding mi ka hi hang maw? Tua min a hong simmawhnate thei e maw? Aw, te nuite bel maw, a pa zu tawntawn in a, hih dan a mi inn ah zong homsak, aw, amau innkuan vaihawm thei, hih dante Khristian maw, Khristian sungkua pon ni lo ang cihte khong ken tel lua e. Ahi hangin a, kei in nung lamah zong ka gen mah bangin a, aw, ka kipatna neusaksa, a neu hangin a hong golsak thei Pasian cih bel thu opna tawh la zel in a maw? Tua pan kei zong khangto in a, tua le kei gospel ka pai pen kum 13 pan pai in a, tua khit ciang i sang, i fee man ding ahi zongin a, ko le ko bang a, saya na sem e. Tua bang a, waiwar parcel i te maw, saya pen van tampi, buhfai ahi zongin a, antang i hih dante, like, enge, khauhsuai cih dante khawng e maw, parcel tawh pua in a, hih teng a koih zel, kudam panin a, a store a koih in a, van gik zong ka naupan lai bel na tampi sem khin ahi ve maw. Khatvei pen, enge, ka lungsim ah pen, aw, hei, haksa ka ci ahi ve. Pasian min phat zong khatveivei haksa ci maw. Haksa lua in a, ka pa zong amah a zu dawn lai hi in a. Ahi hang kei pen ka lungsim ah pen, kei pen a thupha ngah ding ka hi maw. Min hong simmawhnate zong hih tam a nawl a koih ding e maw. Tutung zong ai ve mate, Malaysia zong, nena zong khangno nih maw thum kimu in a, aw, ko bang a na sem thei lo cih khawng gen in a. Ahi hangin a, a lampi om lote zong maw, lampi hong hongsak thei Pasian hi. Amen. Tun khat hong gen ni, hih tengah Siama Zam ite zong mate, after 7 years ahi hia. Lamdang lua ai ve mate. Mite zongin, aw, amaute ta nei thei lo ding a ngaihsun khin ta ding ai ve. Ahi hangin a, amau upna e maw, siapa zong gen zel ai ve mate. Amau lungdam taka ta a neih loh hang zongin a Pasian a phat, a phatna pen, tun pen a taka amau tungah thupha hong tung ai ve. Amen. Mi pawlkhatte hi leh lungkim lo ding e maw. A bang hang Topa ta hong piak loh maw, kote zong sia na sem cihte khawng dongdong ding e hangin a. Tua lam i buaina lam hi lo in a maw. Pasian bel in a mate, a thupha ngah dingin a, a deihte pen lungkim lohna mun zongah maw, lungkim lohna mun zongah i om hangin a, Pasian ah lungkim, lungdamna thu i gen i gente maw, thupha i sang loh sangin a, thupha, Pasian min i phat i phat tua pen thupha a ngah nading a pen a important way ci maw, a poimawh, a lampi a pen a thupi mahmah ei ve. Amen. Tua hangin a tu tungah zong mate, kei zong e khat veve ka neu lai-ah kei ka kiniamkhiat lua in a maw. Mi ka lawmte zongin moh thei tui deuhdeuh lim taktak an ei thin ni cu. Ahi hangin a ko pen bang a pek nih pek thum cih bek keng tawi thei in a. Ka lawmte bilin pek 10, pek 20 pua in a, amau tiffin maw, sun a lunch a nek uh leh hoih mahmah, a lim mahmah nei, ahi hang ko pen khat veve tui bek i nek zong ai om ai ve maw. Tua pen khat veve keng kingaihsut ciang, hei, chang tui deuhdeuhte kei ei cak thin ni cu. Malaysia ka lo thlen pua ka hriat reng thin chu hi store ah ka pai leh hi dan a mauh lim tia koih leh ka neu lai a ka nek ka ei chak thin deuh deuh ho kha maw. Tuntung Pasian hehpihna tawh Pasian in hi dan zong i nek theih dinga thupha hong pia zong hei kilungdam lua i ve maw. Note a ding bel mauh mawkmawk hi mai thei maw. Ahi hangin a ka neu lai a ka ei phak lohte, ka nek theih lohte tutungah Pasian in a enge hi dan ka mauh nek nuamte zong ka nek theih pen lungdam mahmah in a tua ka gen nop pen i neu lai pan a pen mate, i lawmten puan hoih a nei hi zongin a sangkahna hoih tak ahi zongin a hei ko pen neu lua ai ve maw, kiniamkhiat kul peuhmah in a maw, mi inn ah om in a maw, puan sawpsak, banga, an buk ah maw, meh bawl kul, ko lah neu si ahi hangin a i theih dandan a, i hihsiam dan a i bawl kul ai ve. Pawl, khat veivei zong sual nawh kul maw, ko lah neu lai si hangin a, tua pen pongman ah mate nisim a i sep kul ai ve, ahi hang a tua hun lai ah zong i Pasian bel hong taisan lo Pasian ahi. Amen. Amen. Halleluiah. Vana Pa khat ka nei, ka ta aw hong ci. Hong nusia ngei lo hi, koi mun, koi mun pai leng. Sakhawm ni maw, vanah Pa khat ka nei. Vanah Pa khat ka nei. Ka ta aw hong ci. Ka ta aw hong ci. Hong nusia ngei lo hi. Hong nusia ngei lo hi. Koi mun, koi mun pai leng. Hong thei ka mi. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luan khite. Hong dawn den ni sapsiang. Khat vei lai aw, hong bawl Pa khat ka nei. Hong bawl Pa khat ka nei. Hong bawl hoih hi. Amen. Hong bawl hoih hi. Vanzal hong len ding hi. Ama khut sung ka Hong thei ka mi. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luan khite. Hong dawn den ni sapsiang. Khat vei lai aw, hong thei ka min. Ei le ei i hi ding maw, i khut hi tengah koih ding e maw. Min hong simmawh na te maw, min hong thei lo sang phamawh lo mate. Na min hong thei Pasian om ahi hi. Amen. Nang pen Jesu hangin special mi na hi. Amen. Sakhawm ni maw. Hong thei ka mi. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luan khite. Hong dawn den ni sapsiang. One more time. Hong thei ka mi. Amen. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luan khite. You are not alone. Maw, nang bek hi lo hi teh. Maw, nang tawh ong khawm den Pasian na nei hi cite ahi ve maw. Amen. For the last, a tawpna ka gen nop pen, tutung bel ka lungsim ah pen Pasian kiangah ei thu khat dong ahi ve maw. Aw Topa, ken ci e. Ko hih dan gospel a hong sam in ah, i ticket i vanleng ti tawh ngaihsun kul zel, tutung zong gotuai na thei uh hia? Gotuai a lim mahmah maw. Tuate zuak e, ka tanu lah a maisan ci ta ka sang thak mah ngai ve maw. Gotuai pen a me kan ti kha i ngen yang siapa ni a me. Gotuai pen gam sungah om hi na maw. Tua pan a lak leh a me ci pen a ci thak maw. Hi maw. Di. A di. Aw, tua pen tam ci tak a tam e. Tua zuak kul si maw. Banga nang zong telsiam in teh. Ticket lah a man tam e, khang mahmah e, tutung hong pai ding maw. Ahi hangin ah ko Pasian in hong sawl in ah, ka lungsim ah pen mi tampi sawl ding om ahi ve. Mate, a tangzang zaw maw. Nungak melhoihte zaw, tangval melhoihte zaw hi hangin ah. Tua Pasian a sawl ding tam ahi hangin ah pawlpi in hong sam in ah, hong lunggulhnate gen ahi hangin amau pawlpi khat bekin i vai hong hihsak thei lo ding zong gen ahi ve. Ahi hangin ah lungsim ah bel, aw Topa, ko innkuan bang hi lel hiam maw. Ko pen siamna hi zongin ah i hih theih tam lo ahi ve. Tua bel Pasian kiangin ah maw, Lalpa nga tinge keini kher cih dan khawng e maw, dongdong ahi ve. Ahi hangin ah ko zong ahi ve, mate, tuzan ah i vekpi in kuamah perfect lo ahi ve maw, 100% a hoih hi lo ahi ve maw. Ahi hangin ah i kicing lo mah bangin ah Pasian in ah tuzan dong ah amah min phatnate sa ding a maw te, cidamna hong piak zong thupha ahi ve maw. Halleluiah. Tua hangin ah mate, tuzan in ah i lungsim ah i koih ding ah pen, aw, i leitung ah pen kuamah om suak lo ding ahi ve maw. Mi in ah a lungsim ah koih pen leitung ah pen om suak sawm tampi om ahi ve, khangno ah zong mate. Ahi hangin ah ko ni khat ni ciang si ding mate. Sangpite zong na tel uh hia ka gen. Mate, hih leitung ah kuamah om suak lo ding e maw. Zi na nei hang maw, pasal na nei hang aw, or bang khempeuh maw. Tua pen banga na inn taktak ding maw, na inn taktak, na omna taktak ding pen vantung ah ahi ve. Hih leitung pen i khualzinna maw, i zinna pek hi na. Gam thumna a tung le a tung lote zong i vek a kibang ding e maw, i sih ciang bel mate. Tua hangin ah tuzan in ah, okay, hih Malaysia tungtawn a om sawmte zong maw, gam thumna hi zong i vekpi in khat veivei i si ding e. Tua pen banga thupi maw, banga thupi na sak. Mi pawlkhat in sum le pai thupi sak ding na, inn le lo hi zongin ah, nasep ahi zongin ah, tuate bekin ah na sih dawn ciang bel amah tua tawh men mate, kilem thei lo ding ahi ve. A kisam khat om ahi ve tua bel. Sum le pai kisam nawn lo ding maw, i puan hoih zong kisam nawn lo ding in ah, banga tua pen thupi mahmah i ti pen Jesu i thei ahi ve. Amen. Tua hangin ah tuzan zong mate, Khrist hoihna cih pen hong sa ding in ah, hih pen hih zawh ciang Sia Lian Bawi le ka lawmpa hong dingto ding in ah, hong la ding in ah. Hih tengah ki-at ahi ve maw, a vekpi in ah Khrist hoihna hang bekin mate, tutung zong e, ko innkuan khat veivei zong kei kisuang huaisa lua in ah, banga, mi zin tung leh zong ko nau tawh hi na, khat veivei mi a ding zong nawngkai thei cih teng zong khat veivei a nge lungsim ah koih in ah, ahi hangin ah Pasian in ah hong sawl ahih manin ah, aw Topa aw, ko innkuan ahih leh zong maw, a kicing lo pipi maw, a nge changchia cungcungin nau tawh maw, ahi hangin ah, aw, a nge i rongbawl tura min ko hi Lalpa, ka van lawm em. Lalpa, ka tih thei a ni lo, hih pen i hih thei hi lo, ahih manin ah Lalpa, nangmah fak tura min ko a nih chuan kan kal zel ang. Amen. Ko innkuan zong hong sam omna khempeuh ah maw, a haksa hi zong ah, aw Topa, tutung zong ko innkuan hong tel mahmah Pasian hi na maw, support om lo, sponsor om lo hi hangin ah, tua khamangthangte a ding i sep theih zong om lo hi hangin ah, Pasian in ah tutung zong Malaysia hong siksak maw, Pasian i vai khempeuh hong neihsak in ah, tua hangin ah tuzan ah zong mate, Khrist hoihna hang bekin tun ka tung cih pen hong gen nuam kik ka hi. Okay, Siamah San le ka lawmpa hong dingto leh maw, min lo pui se la, mic kha. Duata, ei lo a khan. Mic. Okay, in thu dawn nge. Lo chap lo ang chu maw. Lo ding chho mai dawn mi. Okay, kinga ke. Oh, la hong sa bawk ding, oh, tua kiciang hong to maw. Siamah hong pai aw leh. Amau ten part hong piaksak ding maw. khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kopi in ama vanga dik a simin ka om lel hi. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-a la ding ka nei nawn lo, a huanga muangin ka om. Khrist hoihna le a siangthona kei a hi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin siangthona hoihna ka nei lo. Hi zong ama siangtho in a hong pom ta hi. Ama nate ka sem thei ta, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vanga nungta, ama bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-a la ding ka nei nawn lo, a huanga muangin ka om. Khrist hoihna le a siangthona kei a hi ta. A kicing lo mah i hih manin ah Pasian in hong it veve hi. Amen. Halleluiah. Kei mahmah ka ki-et ciangin siangthona hoihna ka nei lo. Hi zong ama siangtho in a hong pom ta hi. Ama nate ka sem thei ta, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vanga nungta, ama bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna hangin ka om hi. Khrist hoihna le a siangthona kei a hi ta. Tuna la ding ka nei nawn lo, a huanga muangin ka om. Khrist hoihna le a sianthona kei a hi ta. Praise the Lord. Lungdam ei, lungdam ei. Tun siapa hong kahto leh mate. Tun zang suak ni maw. Halleluiah. Mutsuak tua em? Mutsuak ta hia? Kan hun hman a hlawkthlak tawh hle mai a. I hun zat bel cihtak mahmah khin ta hi. Praise and worship mawlh mai kha a nuam ṭhin a, he lai hmun. Phatna le biakpiakna pen hih lai munah nuam se le nung. Ei, Pathian khawngaihna zarah Malaysia ka voi hnih rawn kalna a ni ta. Pasian hehpihna tawh Malaysia nih vei kong paina uh hi ta in ah. Ei, voi khat rawn kalna kha chuan ka thau khawp mai kei pawh. A khat veina bel thau cihtakin thau in ah. Ei, tunah chuan rawn slim zaih tawh mai kei pawh. Tun bel kismart sitset ta ngei ci. Ei, zaninah hun ṭha tak mai ZCA in mi lo pek avangin lawmthu kan sawi nawn ve duh a. Tuzan in ah hun manpha nong piak man un ah khatvei lungdamna hong ko kik nuam ung. Kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi nawn leh duh ni. Lungdam takpi hi ung ci-in ah hong gen kik kik nuam ung. Worship kan neih lai khan, ei, Thlarau Thianghlimin ka thinlungah thu lo sawi nasa em em a. Worship, phatna biakpiakna i neih laitakin ah Kha Siangtho in ah ka nuntakna sungah thu hong gen mahmah in ah. Ka lo mur chhuai chhuai ni ber hian ka hria ni. Hei, ka lo hik, ka lo mur chhuai chhuai maw. Hei, kan sawi ang. Ka hmul thi te kha lo ding a maw, ka mur deuh chhuai chhuai. Ka cimul khawng tho in ah, ka khuasik mul tho ci ding a maw teh. Tua Pasian ompihna nakpi takin ah tel ing. Halleluiah. Amen. He kohhran tana ka lo ṭawngṭai mawlh mawlhna chu. Pawlpi a dingin ah worship lai khan maw? Pen. Lalpa, he kohhran hi. Worship laitakin ah ka thungetna in ah Topa hih pawlpi pen. Miten simna hmunah lo hmang rawh se. Mite nuntakna kikhel nadingin ah kizang ta hen. Piantharna hmun lo ni rawh se. Pianthakna mun hi ta hen. Nun danglamna hmun lo ni rawh se. Nuntakna kilamdanna mun hi ta hen. Sual simna hmun lo ni rawh se tiin thinlungin ka lo ṭawngṭai. Mawhna panin ah kikhelna mun hi ta hen ci-in ah kong thungetsakna hi. Amen. Chu tur chuan Isua hmingin he kohhran hi mal ka sawm e. Tua dingin ah Jesu min tawh hih pawlpi thupha ka pia hi. Amen. Amen. Sharing pakhat tawite in neih tum ta ila ṭha awm e. A tom in ah hun hong zat sawm ning. Pathian thu hmun khat a mi kan chhiar ang a, Genesis bung 2 chang 8 thu chauh kha. Piancil a lian 2 a neu 8na sim ding hi hang. Siapan mi an chhiarsak mai se, Genesis bung 2 chang 8 chauh kha. Sela. Bung 2. Piancil a lian 2 a neu 8. Topa Pasian in nisuahna lam Eden ah huan khat a bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. A kan sawi ve leh hrim hrim ang a. Lalpa Pathianin chhak lama Edenah chuan huan a siam a, a mihring siam chu chutah chuan a awmtir ta a, tih kha a ni tawh. Pasian in ah sak lamah huan khat bawl in ah tua sungah Adam koih hi ci mu hi hang. Thupui atan zanin a ka sawi duh chu. Tuzan in ah i thulu dingin ah. Mihring kan dam chhan purpose kha tawitein ka sawi duh ni. Mihingte i nuntakna a hang cih tomno in ah hong gen nuam ing. Khai le mihringin a hriat a mamawh ber chu a dam chhan a purpose a ni. Mihing khat in ah a theih dingin ah a thupi penpen in ah bang hangin nungta ka hiam cih a tel ding thupi penpen hi. Mi tam tak buaina leh zawhna an neih chu enge ka dam chhan tih kha a ni. Mi tampi takin ah dotna ahih kei leh buaina a neih uh pen bang hangin kei nungta ka hiam cih hi. Enge he khawvelah hian ka lo pian ve chhan? Bang hangin ah hih leitungah piang ka hiam cih kidong uh hi. Eng ti turin nge ka lo pian, enge ka dam chhan? Bang sem ding ahih kei leh bang hangin ah kei dam ka hiam cih kidong uh hi. Zanin thalai inkhawm leh thalai ho pawh lo inzawt chhin teh u. Tuzanin ah a diakin ah khangnote ei le ei a kidong hi lehang. Enge i dam chhan? Tuzanin ah na nuntakna a hang bang hiam? Nu ho te pawh enge kan dam chhan niang? Nupite zong tuzanin i nuntakna a hang bang hiam cih. He khawvel lo pianga thi ve leh tawp turin em niang kan lo pian? Hih leitungah suakin ah ahih kei leh sih ding bek ngakin a nungta i hi tam? Enge ka dam chhan tih kha rilruah lo awm teh se zanin hen. I lungsim sungah bang hangin ah kei nungta ka hiam cih koih lehang i lunggulh hi. Mi in a dam chhan a hriat loh chuan, mi khat in ah a nuntakna a hang a tel kei mawk a leh, a tih tur a hre dawn lo tihna a ni. A sep ding thei lo ding cih lai pai. I dam chhan i hriat loh chuan i tih tur pawh i hre dawn lo tihna a nih chu. Na nuntakna a hang na theih kei a leh bang sem ding cih zong a thei lo ding suak ding hi teh. Dam chhan hre lo chuan a kawng zawh tur pawh hre dawn chuang lo. A nuntakna a hang thei lo tenah bang lampi zui ding cih zong thei lo kha ding uh hi. Eng kawng nge a zawh dawn a hre thei lo a ni. Bang lampi zui ding ka hiam cih thei lo kha ding hi. Midangin an lo zawh tawh ṭhin kawng ṭha te, kawng, engtin kan sawi ang, pawisa tam deuh kawng te kha kan zawh ve mai ṭhin, dam chhan kan hriat loh chuan. I nuntakna a hang i tel loh tak ciangin ah mite i totna lampi ahih kei leh sum le pai nopsakna ahi zongin ah tua bangte ka tot ding a hiam ci-in ah kingaihsun kha thei ding hi. Mi ngaihhlut kawng, mi ngaihsan kawng, mi lo hlawhtlinpui tawh kawng kha eng nge ni, a ṭha nia ngaiin kan zawh ve mai ṭhin. Midangte i lawhcinna ahih kei leh midangte i tot lampi pen hoih ding hi ci-in ah ki-um mawh pongmawk thei zanzan hi. Nimahsela Pathian hian mi kawng ang zawh ve ngawt turin khawvelah hian min siam lo va. Ahi zongin ah Pasian in midangte lampi zuih bang a zui dingin ah eite hong bawl hi loin ah, dam chhan neiin a siam che. Hallelujah. I nuntakna a hang a kiciantak nei dingin ah hong bawlte ahi hang. Tih tur neiin he khawvelah hian a siam che. I sep ding mimal khat kimin i neih a nei dingin ah Topa'n hong bawlte hi hang. Amen. Mi tam tak chuan dam chhan an hriat loh avangin an beidawng a, an hlawhchham niin a inhria, kal leh chuan ngaihna hre loin mi tam tak an awm a ni. Mi tampi takin ah a nuntakna a hang a tel loh manin ah a lawhsam hing ci-in ah bangci bangin kipan kik ding cih tel loin ah lungkia thei uh hi. Mi ṭhenkhat chuan hlim hi lawm dam chhan an ti a. Mi pawlkhatte leuleu in ah lungnopna hi lel lo hiam i nuntakna a hang pen ci uh hi. Hlimna an zawng a, zu te an in a maw. Lungnopna zong in ah zu khawng dawn in ah. He khawvel dam chhung tawite ah nawmsak hi lawm dam chhan an ti a. Nge ni, mipat hmeichhiatna te, damdawi drugs ah te khan nawmna an zawng a. Leitung hun tomdam sung pen lungnop nading hi lel lo hiam ci-in ah, numei pasal thangtatnate ahi zongin ah, zatui zahate ahi zongin ah lungnopna a zong pawlkhat om hi. Theihtawp chhuahin hlimna leh nawmna ni an hriat kawngah an damchhan ni an hriat, an um a, nimahsela an beidong. Ahi theih zah tawp un ah lungnopna zongin ah buai mahmah in ahi zongin a tawpna beidonna bek tawh kituak kha uh hi. Beidonna khuarkhurumah an tla lut ṭhin a ni. Lungkiatna guampi sungah kiazel mawk uh hi. Zanah pawhin mimal tinten inzawt lawk ila. Tuzan in ah i vekpi in ah a kidong hi lehang. Hetiang ka rilru awm ṭhin. Hih bangin ah ka lungsim a ngaihsun zel ing. I damchhan nia i ngaih kha zaninah i rilru in min lo chhang, lo ngaihtuah chhuak chhin la. Tuzan in na nuntakna a hang bang taktak hiam cih na lungsim tawng panin ah hong dawng hi lecin. Thih chhan tlak loh hi ka damchhanah ka ngai em, ti inzawt ṭheuh teng. Ka damchhan hi thih chhan, thihpui thih chhan tlakah ka ngai em? Ka nuntakna pen sihpih tak dingin ah ka ngaihsun hiam? Kan hrethiam em? Ka damchhan nia ka ngaih hi ka thih chhan atan ka duh em? Khat in gen sin uh a. Ka nuntakna a hang pen sitak dingin ka ngaihsun hiam? Aw, chumi awmzia chu ka ngaih pawimawh ber hi ka thihpui tur atan ka duh em tihna a nih chu. Tua khiatna in ah ka thupitsak pen ka sihpih ngam takpi mah ding hiam cihna hi. Sawi khan mi tam tak chuan an nunah sum leh pai te, ruihhlo te, mipat hmeichhiatna te an ngaih pawimawh ber an dam chhan niin an ngai a, nimahsela thih chhan atan an duh miah lo. Ahi zong mi tampi takte in ah lungnopna ding hi ci-in a zon uh numei pasal thangtatnate a kipanin ah khamtheih guihtheih zu le sate a zon uh a kingakna uh hi mah taleh sihpih dingin bel kiphal lo leuleu uh hi. Tuate hangin ah a si dingin ah kiphal lo uh hi ci. Zanina i ngaih pawimawh ber hi i thih chhan atan i duh em? Tuzan na thupisak mahmah khat pen sihpih tak na sa takpi mah hiam? Mi ṭhenkhat chuan sum tam tak thawh chhuah, in leh lo ropui tak neih hi lawm dam chhan an tia. Mi pawlkhatte in ah inn le lo tampi nei in ah sum le pai hauh pen leitung khang khat nuntak a hang tua thupi pen hi lo ding hiam ci uh hi. Mahse ni lo. Ahi hang hi lo hi. A chhan chu mi hausa beidawng, mi hausa tak tak, lungngai tak tak an tam lutuk maw. Ahi hang bang hang hiam cih leh mihau tampi, sumhau tampi tak beidong, lamet bei tampi tak om veve hi leitungah. Keini chu pawisa pawh kan nei lo, mahse kan lungngai lo. Halleluiah. En bel sum nei lo ahi zongin ah i lungkham se lo hi. Halleluiah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa min phatin om ta hen. Hei, kan nupa hian mi hausa tak ṭhin pakhat hian mi rawn phone a. Ka nupa un ah mihau khat in ah hong call zel in ah. Inhrianga Ṭiau hnaih, Zokhawthar lam hnaih Champhai khua a ni. Champhai Tonsim khua om maw. A hun lai chuan sumdawng hlawhtling berte zinga mi a ni a. Ama hun lai in ah sumbawlte lakah a lawhcing pen, a lawhcing penpen khat hi. Chu pa chuan kum 50 ka tlin hmain cheng nuai 500 ka nei hman ang a ti a. Tua pa in ah kum 50 ka cin ma in ah sum teng 500 nei man ning ci hi. A sumdawnna tluanga pawisa pawh maw a nuai za tel a nei a ni. Tua mah bangin ah sumbawlna lawhcing daupa in ah sum teng tampi tak nei. Nimahsela min rawn phone a kan va kal chuan. Ahi zongin ah hong hopih in ah ka va pai uh leh. A sumdawnna zawng zawng a lo tlachhia a. A sumbawlna khempeuh a tuahsia mawk in ah. A sumdawn, a nge ni, ka tlakchhiatna, ka channa zawng zawng ka recover leh theih nan maw, puak thei thil lamah kan sumdawng teng a lo ti a. Tua a sup khempeuh a ngah theih kik nadingin ah a puak thei bom nam tawh sum zong dingin ah amah kithawi kik hi ci. Dan phal loh thil a nih avangin an man a. Ahi zongin ah kumpi phal loh ahih manin ah mat tuak in ah. Jail tang thei mai dinhmunah a ding a nih chu. Thong tang thei dinmunah hong om mawk hi. A sumdawnna zawng zawng a tlakchhiat a jail tang mai thei dinhmuna din mek lai chuan. A sumbawlna teng la lawhcing lo in ah thong kia thei ding dinmun hong tun laitak lian in ah. A nupuiin a la chhuahsan zui. A zi in a ciahsan lailai hi. A va han tlachhe sawt em. Na kamsiat mahmah hi. Kum 50 tlin hma cheng nuai 500 a neih tum kha. Kum 50 cin ma in ah teng 500 a neih sawmpa pen. Ukil rawihna tur cheng 30,000 vel pawh nei lovin puk chawp a ngai tawh. Sitni cial nadingin ah 30,000 zong nei lo in ah a leitawi hong kul ta mawk hi. Chu pa chuan mangang em emin min ṭawngṭaisak rawh u rawn ti a. Tua pa in ah lamet bei mahmah kawm in ah thu hong ngetsak un hong ci hi. A hmel ka en a. A mel ka et tak ciangin ah. A van khawngaihthlak em. Hehpih huai mahmah hi. A hausak ṭhin tehlul nen. A hau mahmah ngei khat hi a. Nimahsela mit khap kar lo ah hun rei lo te ah. Ahi zongin ah mitphiat kal in ah a sawt lo in ah. Pa khawngaihthlak tak jail tang thei mai dinhmunah a ding. Papi hehpih huai mahmah thong tang thei ding dinmunah hong om ziau mawk hi. Chu pa chuan enge Pathian thu min hrilh duh i nei em tiin sawi, Pathian thu min hrilh rawh ti a. Tua pa in ah Pasian thu gen nop nong nei hiam ci in ah. Chutah chuan he thu hi ka hrilh a ni. Tua hun, tua laitakin ah hih thu ama tungah ka gen hi. I rilru a lo na mai thei ni mahsela hei he thu hi ka hrilh duh che ka ti a. Na lungsim bel na mai kha inteh, ahi zongin ah hih thu hong gen nuam ing ci-in ah ka gen hi. I maw ka pu, i sumdawnna te tlachhe lo ta la. I maw pu aw, sanggampa aw, pa aw, na sumbawlna a lawhcing zenzen bang hi lecin. Kum 50 niin cheng nuai 500 lo nei ta la. Kum 50 hi in ah sum teng 500 a nei lecin. I sumdawnna te pung tual tualin i pawisa pawh pung tulh tulh sela. na sumbawlnate pai hoih inah, na sum neihte hong pung ziahziah hileh zong, Pathian hi i mamawh dawn lo. Pathian hi i mamawh miah lovang tih ka hrilh a. Tua hileh Pasian na kisap lam tel lo ding hi teh ka ci hi. Pathian chu i hre ve mai thei, mahse i thinlungin Pathian hi a ngai dawn lo reng reng. Pasian pen na khuak dot tel ding cina ahi zongin na lungtang panin a Pasian kisap taktakna tel lo kha mai ding hi teh. Chuvang chuan hetiang hrehawm tak, harsa, tlachhe tak dinhmuna ding chunga Pathian i ngai ve ta aia ropui a awm lo tih ka hrilh a ni. Tua ahih manin hih bangin na dinmun na tuah thute hangin Pasian na lunggulh theih pen a manpha mahmah nuntakna khat hi ci-in ka gen hi. Pathian kan mamawhna aia sum leh pai tam zawk, ropui zawk dang a awm lo. Pasian i lunggulhna sangin a thupi zaw sum le pai tam lua cih zong om lo hi. Kan thinlungin Pathian a ngai tlat aia rohlu zawk dang a awm lo. Hallelujah. I lungsim tungtawn pan Pasian i lunggulh i dangtakna sangin a manpha zaw gam om lo hi. Isua neitu, Isua ngai tlattu kan nih aia rohlu zawk he khawvel hian lo awm reng reng lo. Pasian ngai in Pasian it i theihna sangin a thupi zaw leitungah gam dang khat zong om lo hi. Eng ang pawn hausa se. Bangzah takin a hau mah ta leng. Eng ang pawn sum leh pai ngahin in ropui nei mah sela. Bangzah takin sum le pai hau in inn hoih pipi nei zongin, a tawpah chuan Isua tho hi an lo mamawh. Hallelujah. A tawpna mi khempeuhte in Jesu mah kisam hi hang. Amen. Vawiina kan neih Isua tho hi an lo mamawh ṭhin chu ni. Tua bangin mihaute in a kisap uh pen tuni a nang le kei i neih Jesu mah na hi leltak hi. Malaysia in leh lo te pawh ropui ti raw. Malaysia gam ah zong inn le lote nasia mahmah maw taw. An motor te ropuiin a nalhin, sum leh pai pawisa, a man pawh a to ngawt ang ti raw. A mawtawte uh zong hoih thei mahmah in tampipi man ding hi. Mahse Isua an neih loh chuan engmah a ni chuang lo. Ahi zongin Jesu a neih kei uh leh bangmah hi tuan lo ding hi. In leh lo motor, engmah nei, eng nge in leh lo te motor changkang tak tak te nei lo mah la. Inn le lote ahi zongin mawtaw hoih pipi na nei kei phial zongin, Isua i neih chuan i hausa zawk tho tho. Jesu na neih leh nang pen a hau zaw hi teh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa min phatin om ta hen. Zaninah hian eng nge kan dam chhan chu niang nang leh kei? Tua hi leh tuzan in i nuntakna hang bang hi ding nang le kei? Dam chhan hria a nun han hman chu nuam asin maw? I nuntakna a hang tel a nuntak cih pen a nuam penpen ahi hi. Mi zalen kan ni a, hallelujah. Mi suakta suak hi hang. Tlakchhamna pawh a awm lo. Kisap bangmah nei lo hi hang. Lungngaih tur pawh a awm lo. Lungnopmawh nading zong om lo hi. Thih a hlauhawm bawk si lo. Sih ding zong kilau tuan lo lai hi. Hallelujah. Mi hausa ho hian thih an hlau a ni aw. Mihaute in a sih ding uh lau mahmah hi. An in leh lo te thihsan an hlau a ni aw. A inn le lote uh a sihsan ding uh lau mahmah uh hi. Bank account a an pawisa khawlkhawm, ṭen ṭun te thihsan an hlau a ni aw. A ban sung uh a sumte a sihsan ding uh lau mahmah uh hi. Kei chu tiang ka sawi ṭhin. Ken hih dan in gen zel ing. He khawvelah hian han thihsan hreh tur eng thil mah ro in leh lo ropui ka nei lo va. Hih leitungah iplah ding, paisan ding inn le lo bangmah ka nei kei a. Chunglamin lo haw rawh tih chuan yes boss tia kal tawp kha ni mai. Vantung lamin hong ciah in hong cih leh yes boss in ka ciah lo ding hi. Hallelujah. Mi ṭhenkhat hi tawh rawh se ngam thih hi an hlau ngawt ang. Mi pawlkhatte in pen a sih ding uh kihta mahmah uh hi. A diktak chuan hei in leh lo ropui taktak han neih te hi maw? A taktakin inn le lo a thupi mahmah a neite pen. Lirte lo nghing a. Zin hong lin tak ciang. Kan inte rawn sawi nghing a kan hlau a, nge ni a chim ang a, min delh ang a, kan te kan hlau leh tho tho. Inn hong kicim in cin a hong delh lum mang inte cin lau veve uh hi ci. Keini te chu eng ang pawn lir han nghing mah sela. Ei bel zin bangzah tan hong ling phial zongin. Kan inn kha a khing em le, a cim ang em le tih tur kan nei lo a, hlauhawm lo reng. Inn a cim tam maw cih ding lau ding kha zong nei lo hi hang. Hallelujah. Hlauh tur, han ui tur hi om lo reng. Lau ding le it ding, iplah ding om lo hi mawk phawtphawt hi. A chang chuan han haw chhoh tawh mai te ka chak zawk ṭhin. Khat veivei in ciah lel ding khawng zong kei bangin ka lunggulh zet thei zel hi. Hetiang ka rilru a awm ṭhin. Hih bangin ka lungsim sungah om zel hi. Tun ai hian. Tu laitak sangin. Khi lam khi nuam dawn tih hi a nuam zawk dawn tih a chiang reng. Hallelujah. Sileng haw lai a nuam zaw ding cih pen kitel mahmah hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa in minthanna ngah ta hen. Zanin ah hin thih hlau te kan la awm em? Tuzan in a sih lau khong ei teng lak i om kha hiam? Eng nge, zana i inngaihtuah a ka thi mai ang a, ka chuti khati mai ang a tih hlau te in awm em? Zan khong in kingaihsun in a sileng bang a ci ta maw ci-in a ngaihsun in a a lunghimawh khong i om kha hiam? Isua nei rawh zanin ah hian. Jesu tuzan in a sang in. Thih hlauhna a bo vang. Na sihna launa hong bei ding hi. Hallelujah. Hallelujah. Isua neitu nih chuan maw, mihring in a khawvel mi in a hlauh ber thihna pawh a lo hlauhawm miah lo. Jesu a nei taktakte a dingin a leitung i lau penpen sihna nangawn pen kilau lo hi mawk hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa min phatin om ta hen. Philippi bung 3 chang 12-na khan kan hmu a. Philippi a lian 3 a neu 12-na mu hi hang. Tirhkoh Paula'n ti hian min hrilh. Sawltak Paul pu in ahi bangin a hong gen hi. Krista min man chhan chu. Jesu Khazih in kei hong zatna a hang pen. Ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ti. Philippi bung 3. Galatia, Efesi, Philippi. Philippi a lian 3. Ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing a ci kai kei hi. Khrist Jesu in kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Amen. Halleluiah. Damchhan kan hriat tawh chuan kan damchhan Pathianin min kohna, calling kha kan kal ngar ngar mai a. I nuntakna a hang i tel khit tak ciangin ah tua lampi mah zui in ah lungiang lo in ah a kipaipai tangtakin a kipaipai hi lel hi. Mi ṭhenkhat chuan chhungkua nupa ah evangelist han nih te kha nge, sum leh pai zawnah te a van hreawm awm ve tih te min lo ngaihtuahpui ṭhin a. Mi pawlkhat ten ko nupa nuntakna hong et uh tak ciangin ah a nih un ah evangelist sem in ah hamsa taktakin cei ci-in ah hong gal et thei uh hi. Mahse harsa lo. Ahi zong hamsa kei. Pathian min kohna awm loh kha a har zawk. Halleluiah. Pasian i hong sap lohna munah om pen hamsa zaw lai hi. Pathian i min kohna leh min siam dan anga kan awm loh khan kan buai zawk. Pasian i hong sap dan le hong bawl dan a ka om loh khak uh tak ciangin ah buaihuai zaw thamtham hi. Nausen nena buai buaiin kan bei ve ngar ngar mai ni ti hian. Naungek tawh hih bangin ah hong kuan zihziah hi ung. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa minthanna ngah ta hen. Khai le a tawpna atan. A tawpna dingin ah. Engtin nge kan damchhan kan hriat theih ang le? Tua hi leh bang hang, bangci bangin ah i nuntakna a hang tel thei ding, thei thei ding i hiam? A poimaw ka tih zanin a bikin ṭhalaite tan. Tuzanin a diakdiakin a khangnote adin thupi dingin ka lamen hi. Pathian thu kan chhiar, Genesis bung 2 chang 8 kan chhiar ah khan. Piancil a lian 2 a neu tang 8-na i sim mah bangin ah. Pathianin mihring a siam a. Pasian in ah mihing bawl in ah piangsak in ah. Ṭhalai lamin mi an chhang ula, khawiah nge a dah kha a mihring siam kha Pathianin? Khangnote nong dawng lecin uh, tua mihing pen koi tengah koih ei ta? Eden huanah maw, a dik em? Amah nia le. Khawiah maw? Khawiah e? Eva zawi ve, khawiah maw? Lawmawm e. Eden-ah a dah a ni. Eden huan sungah koih hi. Zan ka sawi duh chu hei hi ni. Eden tih chu nge awmzia le? Eden i cih in bang khiatna, ahih kei leh bang etsakna bang gen nuam hiam? Eden tih awmzia chu presence of the Lord, Pathian chenchilhna, Pathian awmpuina tihna a ni. Eden huan i cih tak ciangin ah Pasian i tenna, Pasian ompihna cihna hi. Le ka sawi awmzia chu nge kan hria em ti khan. Tua tuni-in ah kong gen nop i tel thei hia le? Pathianin mihring a siam khan. Pasian in a mihing a piansak i a bawl tak ciangin ah. A chenchilhna, a awmpuina chhungah a dah a awmtir tihna a nih chu. Pasian mi khat a piansak tak ciangin ah ama ompihna, ama i kithuahpihna sungah nungtasak hi cih mu thei hi hang. Chu mi awmzia chu. Tua khiatna in ah. Mihringin kan mamawh hmasak ber chu amah Pathian awmpuina chan, Pathian chenchilhna hnuaia awm tihna a nih chu. Tua ahih manin ah mihing in ah i kisap masak penpen pen Pasian in hong ompihna, hong kikholhpihna, hong kithuahpihna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Amah Pathian nena inlaichinna relationship neih kha a pawimawh, kan mamawh hmasa ber tihna a nih chu. Ei hong bawlpa Pasian tawh i kizop, amah tawh i kikholh ding a thupi masa penpen ahihna tuni-in ah gen nuam hi hang. Amen. Ngaihzawng ni lovin maw? Lawm ngaih hi lo-in ah. Bialnu ni lovin. Lawm ngaih nu hi lo. Bialpa ni lovin. Ngaihzawng pa hi lo. Hna ni lovin. Na dangdang nasep tuamtuam hi lo-in ah. In leh lo sum leh pai ni lovin. Inn le lo sum le paite hi lo-in ah. Pathian nena inlaichinna nung kan neih hmasak phawt ngai. Pasian tawh kizopna, amah tawh omkhopna, tua nuntakna i neih ding a kisam masa penpen ahi hi. Hei, tun tum chu hun kan nei tam lo a hetah. Tutung in ah hun tam nei lo i hih manin ah. Kan hong kal masa khan, ka zi, ka it mahmah khan a sawi thin a. Kong pai masak lai-un ah ka zi ka it mahmah in ah hong gen zel hi. Nge, kan love story kha sawi thin a. Kote gel i mawtaw kal thu hong gen zel hi. Sawi tur tam tak chu a awm a, ka sawi ve vak lo ang a. Ahi zongin ah tampi tak ka gen nop hang, gen kei ning. Hei, kei pawh hmangaihna hi ka la na nih chu maw. Kei zong itna cih pen a citci ci na e. Hmangaihna la na ve zong khawnge ban phar lawk teh ang. Itna pen a citci teng khut lam baw ci dan hi e maw. Halleluiah. Hmangaihna hi lakna tur a ni. Itna i cih pen bangci ding hiam, a la nading, thupi taka ngaihsun ding. Kan Pathian pawhin hmangaihna a la na lutuk a, a fapa mal neihchhun min pe lawm. Pasian in zong itna pen thupisak mahmah ahih manin ah a tapa neihsun hong pia hi. Halleluiah. Mi thenkhat chu an bial, an ngaihzawngte nen an inthen a. Mi pawlkhat bel ah a it pen a ngaihzawngte tawh kikhen le zong, a tuk lawkah ngaihzawng a dang an nei leh thei. A zing ciang a dang khat zong kik lel uh hi. Hmangaihna ni lo kha chu. Tua pen itna hi lo hi. Kum 2017 kan inngaizawng a kan inhria keini pawh. 2017 ah kingai in ah tua na kithei uh. Mahse, kan inneih chu 2023 daih ni. Ahi zongin ah ka kiten uh pen 2023 pek ah kiteng pan hi ung. Kum 2017 thla khat kha min ngaizawng a. So, 2017 kha khat sung hong ngaizawng in ah. A dang chu paih tawh lo a. A dang ciang a ut nawn lo hi. Ka sawi kha lam khat rawh, thalai kan tam a, kan sawi vak dawn nge ni, mahse, kan sawi rih dar 12 kan inkhawm thleng mai ang chi. Khangno tam i hih manin ah kila gen nuam bang gen leng lah zan sawt lo khan in ci na ci. Ngaihzawng dang hi ka nei thei tawh lo reng reng khami tang khan. Ngaihzawng dang pen ken nei thei nawn lo. Aman a khawlsa nang kei khawl thei nawn lo a ci nuam in ci. Ka thinlung, aw, ka thinlung khan amah kha awm tlat tawh mai ni maw. Ka lungtang sung amah om lian mawk ta ahih tak ciangin ngaihzawng dang nei thei nawn lo. Mi thenkhat chu sawi ang khan, hei, Tachhip ka, nge ni, Mizoram ah kan thianpa pakhat hi ti mai ang. Mizoram ah ka lawmte khat in ah. Poi, hmangaihna hi maw, a la na ve thin khawp a ni pawh. Aman zong itna i cih pen a thupi lak lua mahmah, thuak haksa. Tum khat chu a bialnu khan a then a. Khatvei a lawm ngaihnu in a khen lian ahih ciangin ah. Chhun pachang ah hian, inn ah hian, kan thiante hian zu kal a ni. Chhun ni sat vang lai tak khan. Sun ni sat laitak in ah, inn ah ka pai a. Thutthleng sei ah blanket chhah tawkin a lo inkhuh a. Tutphah sau tungah blanket sah mahmah tawh na kikhuh cip in ah. Mittui nen love song kha lo ngaithla ni. Mittui luang kawm in ah, zawl la na ngai hi. A tha ve tho mai tawh. Hoih veve maw taw. Tunlai thalaite chuan hmangaihna hi kan sem daih zai thiam ka ti dawn nge ni. Tu hun ah khangnote in ah itna i cih pen, bangci ding hiam, pawhtak a la hiam cih nuam phial ing. Kan hmangaih thluah mai ni. Hmangaih hi kan ngah. Tampipi it hi hang. Lawm ngaih tampipi nei hi hang a cihna in ci. Khawvel a changkang tawh tunlai chuan. Leitung khangto lua ta hi zong hi kha inteh. First love te hi pali te an nei tawh ni. A ciu aw cihna hi hang, ciu kigensa leh li bang pha thei maw. A buaithlak khop. Buaihuai tak hi. First love kha pali te an nei ni chu. Lencil lawm ngaih li maw taw. Ka lawm ngaih masak pen cihna mi li pha thei. Tenu hi pawh kei pawh ka first love a nia. Ka zi zong kia dingin ah ka lawm ngaih masak pen hi. A first love chu ka ni ve chiah lo va. Ai ang ama ding a bel A lawm ngai masak pen hi lo mawk hi. A last laugh tal ta cu kan diang cu tawh. A tawpna pen pia a lawm ngai hi. Lametna om thei lai hi. Lawmno zahzah na ngai phot in cuat kha a vet maw? Aw, khalam cu kan duh tawh kang a nuam viau nain. Tua lam koih phot dih ni ei. Mi hrenkhat damchan mi na hriat loh chuan seng khan, a tel lo chuan ka nung thei lo, te an ti a. I nuntakna a hang i tel loh tak ciangin ah lawmngaih khat peuh hangin amah lon kei nungta zo kei ning ci-in ah ei le ei lianpi tak Lalpa, a tel lo chuan ka dam zo lovang, ka nung zo lovang an ti a, mittui nen Pathian hnenah an ṭawngṭai a. Pasian kiangah ka lawmngaih nu lo tawh kei, ka lawmngaih pa lo tawh nungta zo kei ning ci-in ah mittui tawh thu ngen in ah. Mahse ni lo kha kha. Ahi hang tua pen a man hi lo hi. Hmeichhia hi mipa damchhan a ni lo. Numeite pen pasalte dam nuntakna a hang hi masa lo hi. Mipa pawh hmeichhe damchhan a ni chuang lo. Pasalte zong numeite i nuntakna a hang pasalte zenzen lo hi. Pathian hian chu aia ropui zawk damchhan, min siam chhan a nei tih. Pasian in a nang le kei a dingin a tuasa thupi zaw nuntakna a hang aman hong nei hi. Halleluiah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa min phatin om ta hen. Ruihtheih thil kha i damchhan a ni lo. Khamtheih guihtheihte pen i nuntakna a hang hi zenzen lo hi. Zu kha i damchhan ni lo. Zu dinga a nungta hi zenzen lo hi hang. Drugs kha i damchhan a ni lo. Zatui zahate hangin a nungta i nuntakna a hang pen. Tunlai ṭhalaite buaipui em em, games te kan damchhan a ni lo. Games kimawlte zong i nuntakna a hang thupi pen hi zenzen lo hi. Zanin hian i ropui lutuk a, kei pawhin i damchhan hi hrilh tur che ka nei lo va, kan ti teh ang. Tuzan in ah nang pen thupi lua mahmah na hih manin na nuntakna a hang ken zong hong gen lian thei lo hi. Khawiah nge i dam hei? Mihring hi kan Pathian min siam ropui lutuk a maw? Inang pet pet tih tur damchhan inang pet petin min siam miah lo nia. Pasian in ah mihingte pen thupi takin hong bawl ahih manin ah khat le khat i nuntakna a hang pen kibang kim het, kibang kim vet lo ding a hong bawl ngiatte hi a. Khawiah nge kan damchhan chu kan hmuh chhuah theih? Tua hi leh koi tengah en i nuntakna a hang mukhia thei ding i hiam? Amah Pathian nena inlaichinna kan neih phawtna aṭang hin amah Pathianin chumi hnenah chuan kan damchhan, kan purpose kan hmu chhuak dawn. I nuntakna a hang i tel theih nadingin ah Pasian tawh amah tawh i kizopna, i kithuahna tungtawnin ah leitungah i dam, i nuntakna a hang aman hong gen ding ahi hi. Awmzia nge kan tih chuan, enge awmzia kan tih chuan, Hih in ah bang gen nuam a hiam i cih ciangin ah, eng thil mai pawh hi a siamtu in a hre chiang ber ṭhin a ni tiraw. Na khat peuhpeuh a bawlte in ah tua na i a hang pen tel pen uh hi. Thil siam reng reng chu a siamtu in a hre chiang ber. Na khat peuhpeuh a bawlte in ah tua na i a thu pen tel pen hi. He phone hi iPhone a nia. iPhone pen. Tu in nge hre chiang ber ang? Kua in hih iPhone thu a tel cian pen diam? A neitupa in maw? A neipa in maw? Ahih kei leh a ni lo tiraw, tu in nge hre chiang ber ang? Tua leh kua in tel cian pen ding hiam cih leh, a siamtu company in a hre chiang ber. Hallelujah. A bawl company te in ah hih iPhone thu pen tel pen ding uh hi. Siam i nih chhan. Nang zong bawl na hihna a hang pen. He khawvela i lo pian chhan. Leitungah na pianna a hang pen. Kan dam chhan chu. I nuntakna a hang pen. Min siamtu Pathian in a hre chiang ber a ni. Hallelujah. Pasian in a thei pen ding hi. Hallelujah. Amen. Amen. Chuvangin zanin i dam chhan hre turin. Tua ahih manin tuzanin na nuntakna a hang thei dingin ah. I dam chhan hmu chhuak turin. Na damna a hang na muhkhiat theih nadingin ah. A siamtu che Pathian, i siamtu, nangmah siamtu Pathian nen. Nang hong bawlpa Pasian tawh. Inlaichinna neiin. Kizopna, kikholhna nei-in ah. Lo leng dun ṭhin rawh. Hong na kikhawl den in. Chutah chuan. Tua hi leh. I dam chhan i hmu chhuak dawn a ni. Na nuntakna a hang tel in ah na mukhia ding hi. Amen. Zanin Pathian nena inzawmna nung i la nei lo a nih chuan. Tuzanin ah Pasian tawh a kizom nuntakna na neih nai kei a leh. i damchhan i hre ngai lo vang. Na nuntakna a hang thei lo ding hi teh. Chuvang chuan zanin hian Pathian hnaihin, Tuzan in ah, tua ahih manin ah Pasian naih in ah, Pathian nena leng dun turin, Pasian tawh nisim nungta khawm dingin ah, Pathian hnenah i nun pumpui lo hlan ang che. Na nuntakna buppi Pasian kiangah ki-ap ding hi teh. Thu thianghlim Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. A thu siangtho i pulakte Topa'n i vekpi a dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Aw hei, zanin ah hla pakhat, zanin chiah hun kan nei dawn sia, hei kan hun te kal thui tawh em ka hre lo va. Tuzan in ah, tuzan bek hun nei ding, nei kha mai kha ding i hih manin i hunte a sawt phial zongin ah, a lo kal thui deuh hlek pawhin min lo hrethiam ula. A sawt a leh hong telsiam mai un la. Hla pakhat han present ve cheu kan duh a. La khat hong sa nuam ka hih manin ah. Ka thiam em em vang pawh ni chuang lo va. Ka siam man zong hi masa lo in ah. Helai ZCA hi chu hei in sound te, a hmun te nuam lutuk a, Pathian fak hi chak awm ve hrim hrim a ni. ZCA pen na sound te zong nuam in, Pasian min phat nuam, phat nopna mahmah khat nei ka hih man hi. Chuvang chuan Pathian ropui nan. Tua ahih manin Pasian minthanna dingin. Topa a ding haksa awm lo. Topa a ding haksa lo tih kha ka rawn sa dawn ni. Topa a ding haksa lo cih la hong sa ding hi. Aw, Pathian fak nan kut lo beng masa teh ang. I khut beng khawm ni. Zaithiam te tih danin tui kan in masa phawt ang e. Topa a ding a haksa om kei. Topa a ding a piang thei lo om kei. Amen. Topa a ding lamet bei ci om kei. Topa a ding zekai lua ci om kei. A hun lap den Topa. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Thagum hatna hang tawh a kicing ngei lo ding Jericho kulhpi, Topa phatna sung. Halleluiah. Pilna siamna hauna a damsak zo lo Jesu puan mong tep. Halleluiah. Damna ngahsa in. Halleluiah. Mihing lam, mihing lam panin piang thei lo, a piang thei lo. Jesu sungah, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Mihing lam panin a piang thei lo hang. Mihing lam panin a piang thei lo hang. Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Topa ding, Topa ding a haksa om kei. Topa ding a piang thei lo om kei. Topa, Topa ding lamet bei ci om kei. Halleluiah. lampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihna pia zo, thupha nong hisak. Sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha nong hisak. Sih theihna, sih theihna kuampi, gualzawhna lampi nong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha, thupha nong hisak. Topa ading a haksa om kei. Amen. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading, Topa ading lamet beisi om kei. Topa ading, Topa ading zekai lua ci om kei. I vekpi ding Topa, kiam khawm ni maw le. Halleluiah. A mai lamah hong pai nuamte zong hong pai vo maw. Tu zanin nang Pasian hong hopih ding hi. Hong lawn kik ding hi. Halleluiah. Topa ading haksa om lo ahi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Rababa sharala. God wants to heal you. Halleluiah. Jesu nang hong damsak nuam ahi. A mai lamahte zong hong pai vo maw. Thungetna hi zongin a zang khawm ni maw. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Hong pai vo le a mai lamah thupha ngah nuamte, thungetsakna zang nuamte maw. Suakta takin thungen khawm ni maw le. Lungdam hi zongin a, halleluiah. Pasian lam, Pasian maipha zang khawm ni maw. Halleluiah, Pasian maipha zang khawm ni. Halleluiah. Amen. Holy Spirit, we welcome, hallelujah, we welcome you here. Holy Spirit, we welcome you here. Woo, hallelujah. Okay, hallelujah, amen. I khut i tung lamah i ko dia, i ko ina. Halleluiah sagih vei hi ni maw. Halleluiah sagih vei zawh ciang thu ngen khawm ni maw. Halleluiah le, one, two, three, go. Halleluiah. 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 Let's pray together. Thu ngen khawm ni le kiam khawm ni. Halleluiah. sawm kihel lo, itna Pasian. Halleluiah. Hi man hi zaw, bei thei lo, bei thei lo, itna hong lainat zen pen na a lungsim na nong puan cik zaw. Nang no muandan nei kei, Topa Jesu, ka it betna na hi. Ka ngai betna pen na hi. Mihing lam panin a piang thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Upna tawh mate, mihing lam panin. Mihing lam panin. Na innkuan a ding zongin ah mate, nisim na kalsuan ah maw, na mailam a ding zongah. Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Mihing lam panin, mihing lam panin, oh, a piang thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Mihing lam panin, oh, a piang thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Topa ading a haksa om kei, Topa ading, Topa ading a piang thei lo. Halleluiah. Amen. Upna tawh na la zel un. Topa ading na kisap khempeuh Topa ading na pia kei si om kei. Topa ading zekai lua si om lo. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lak teng Topa. A hun lak teng Topa. Sih theihna guangpi. Halleluiah. Kha Siangtho, we welcome you, Holy Spirit. We receive your presence, Lord. Thank you, Lord. Halleluiah. Sih theihna guangpi. Hey. Sih theihna guangpi. Gualzawhna lampi hong suak. Lungsim khempeuh tawh sa khawm ni. Theihnate zong thupha dong ni sa. Sih theihna guangpi. Gualzawhna lampi hong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha dong ni sa. Sih theihna guangpi, hey. Gualzawhna lampi hong suaksak hi. Gentheihnate zong thupha dong ni sa. I khutte lamto dia. Halleluiah. Topa ading. Khut lamto in mate. A haksa om. Na kam tawh na pulak zel ang. Amen. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading a et bei ci om kei. Amen. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lak teng Topa. Halleluiah, ṭawngṭaina kan hmang lawk ang e. Thungetna nei khawm ni. Halleluiah, Isua nen chuan engkim tih theih a ni. Halleluiah, Jesu tawh na khempeuh piang thei hi. Lalpa kan lawm e. Topa na tungah lungdam ung. Kan ṭawngṭaina hi. Ka thungetna uh. Kum tam tak kan lo dil kan ṭawngṭainate hi. Kum tampi tak i nget i thungetnate. Rei tawh hle in thleng dawn tawh lo ang hial a kan ngaih kan ṭawngṭainate. Ngah nawn lo dingin kilamen in sawtsa lawta in i ngaihsut khakte. Lalpan ni rawh se tih chuan a thleng dawn a ni. Pasian in ah tung hen a cih cih leh hong tung ding hi. Halleluiah. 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 Isua min zanin ah hian. Jesu min tawh tuzan in ah. I ṭawngṭaina daltu zawng zawngte. Na thungetna hong dal khempeuh. Isua hmingin ka ṭhiat a. Jesu min tawh ka sukmit hi. Malsawmna i dawn turte. Thupha na san dingte. Ram thumna i luh theihna daltute. Gam thumna na tun theihna ding hong dal khempeuh. Isua hmingin kawngkhar inkhar zawng zawng ka hawng e. Kawngkhar kikhak khempeuh Jesu min tawh ka hong hi. Halleluiah. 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 Isua hmingin ka hawng e. Jesu min tawh ka hong hi. Tuma khar tawh lo turin Isua hmingin ka hawng e. Kuamah khak zawh lo dingin Jesu min tawh ka hong hi. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. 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 Isua hmingin lo inhawng rawh se. Jesu min tawh. Amen. Say amen. Say amen. Isua hmingin kan dam e. Isua hmingin hawng e. Isua hmingin hawng e. Isua hmingin hawng e. Amen. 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 One more time. Amen. Amen. Tuzanin Jesu sungah na khempeuh amen khin ta hi. Jesu sungah na khempeuh amen khin ta hi. I tel zawh loh, i theih zawh loh, question dotna khempeuhte i Topa Jesu septheihna, hihtheihna, amah upna sungah amen khin ta hi. Amen. Halleluiah. Tuzanin i kizak kammalte om mah bangin leitungah i nuntakna a hang a tel lo, i nuntakna a hang a telcian lo mimal khat kimte sungah zong Jesu hangin na khempeuh hong kicing ta ding ahih manin i Topa Jesu sungah i nuntakna, i vai khempeuh, i maban khempeuh amen khin ta hi. Topa tuzanin na tungah lungdamna hong ko ung. Leitungah hong nungtasakin tuzanin na min pulakin ka leite uh kilopin nangma min siangtho hong pahtawisak lai na hih manin, deihna nei lai-in, a hang nei lai-in leitung nuntak khuan hong pia lai na hih manin Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Mimal khat kimte tuni-a kipanin, hih second, hih minute, hih nai-a kipanin ka nuntakna uh nang hangin a nungta na tate hisak ta in. A hang nei a nungta ka hih leh a kitel na tate hisak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang tang tawntung ta in. Halleluiah. Halleluiah. Pu Rama ahi zongin ah siamahte, nuhmite, nangma sawlnate mangin nawk ding, sin ding tampi nawkin sinin, Tuzan hun manpha khat nong ngahsak kik man Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Amaute tungtawn panin a ka zak uh na kammalte tungtawnin mimal khat kimsuanna hong sem lai ta in. Amaute zong a tuntun a paipaina mun uah nangma deihna mang tawntungin na min a thangsak, na gam a keek na tate hisak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ai tawntung ta hen ci-in ah ka Topa Jesu min suangin lungdamna ko-in na maipha zongin ka nuntakna uh khatvei na khut kuak muanhuai sung kong ki-ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen.